Felis mainta, bon bini na otro edicion di Nos Mainta. Den nomber di Smith Dollars Coffee, nos kier brinda hunto cu bo un sabroso, con bay Xiomara? Bon dia. Mainta. Ja, bo ta lomber di rosa. Rosa. Un felis mainta. Nos combina, no? Felis mainta, Ivan. Felis mainta na cada un di bosonan. Hopi bendicion. Bo sa cu manera bo lanta. E prome bendicion cu bo tin, Ivan, den bida ta cu bo lanta awe. Sigur, sigur. E di dos, cu bo famia ta ok. Esey ta e di dos bendicion. E di tres, bo tin un dak riba bo cabes. Duna Papa Dios danki. Y despues, berdad, tur e retonan di e dia ta bini, pero ora cu bo tin Dios den bo curason, tur cos ta posibel. Tur cos ta Lanta posibel. cu Señor den bo curason, den bo Sigur, sigur. alma. Y ama agradecié pasobra bo habri wowo. Esey ta bendicionnan cu yu hende por cumpra pa bo. Eseynan ta e prome bendicionnan di tur mainta. Amen. Sí! Bo sa ki ta dushi tambe bo ta haña tur bo bo fansnan of contactonan cu bo tin rond mundo, depende na unda cu nan ta. Nan ta share e bendicion aki mainta ta hopi bunita. Claro cu si. Y ta pesey tambe nos mainta kier yama abo un feliz mainta, manera Ivana menciona caba, pabia na tur esnan cu ta cumpliendo aña awe, nos ta desea abo hopi bida, salud, manera semper, nos kier pa abo tambe disfruta di e dia di awe. Y awe e muchanan ta disfruta pasobra no hay escuela, no tin scol. Bon, henter, henter e aparato gubernamental ta libre awe, nan tin un dia di, con ta bisa, ATV obligatorio. Dus nan ta gozando di un long weekend atrobe. Ayera tabata Hemelvaartdag y awe nan ta un dia libre, pero e comercio general si ta trahando. Claro cu si, nos ta trahando. Nos ta trahando. Si ata nos kier pa bo disfruta di nos edicion di awe cu nos a prepara pa bo tambe. Y prome cu Ivan bay a parti di historia, nos ke haci un alerta, un yamado na esnan cu ta cana, por ehempel na tur e corridornan, pasobra tin diferente lugar na bo cana cu bo mascota. Ah, si. Tene cuidao-shonan, pasobra tin hendenan sin escrupulo a cuminsa ta pone venenonan rond, caminda cu hopi di esnan ta saca nan mascota cana cu nan. Nos no sa e motibu, pero ta hopi ta esnan ku a bini ta konstatá ku nan kachó a wòrdu venená dor ku nan ta sali kana ku nan. Nan ta pone nan den sierto kaminda ku e kachó ta bai hole, lógikamente e kachó ta bai lembe esaki i ku konsekuensia fatal. No sa pakiko, pero ta hopi kachó a wòrdu registrá i último nos a tin veterinario aki dena i veterinario Boy tambe a konstatá nos ku esaki ta un problema, tin no sa hende òf hendenan ta haciendo esaki di mala fe, Ivan. Pasobra si bo ta haciendo pa extermina e bestianan riba caya, esey tambe mi ta haya malo, pasobra e bestianan aki tampoco un por yuda cu nan ta riba caya. Pero bo ta matando cacho di hende tambe y esey ta algo di lamenta y kier trece un alerta ora bo ta sali, wak unda bo mascota ta bay, pasobra e venenonan aki nan haya un par caba nan kita nan, pero nan no sa unda tur mas tene. Correcto, e ta e ta moeilijk no, bo ta cana cu bo mascota of bo cacho, e ta nan ta hole, nan ta leme tur caminda, pero ta como bo por sa, ey, aki nan no, einan no. Esey ta di lamenta, si hende sin escrupulo, y ami ta keda bisa, mi a bisa Ivan temprano, mai, mai cu ta wak mi, mi wela semper a bisa, si bo no por stima mata, bo no por stima bestia, hamas den bo curason bo por stima hende, hamas. Bo ta un hende cu ami ta yama bo no tin alma den bo curason pa haci algo asina. Exactamente. Bueno, continuando, nos kier a encorda bo cu nos hermana Isla Corsou den un fin di siman semper nan ta carga cu ambiente y bo ke dal un keiro na hermana Isla Corsou, bo mester sea bo kier bay pa disfruta of pasa un anochi bailando na Corsou, hasta ki nan ta cla wardando riba bo cu fiestanan, canto di lama, diferente festival, marchanan cultural y hopi mas. Cu un vuelo directo y cortico dos biaha pa siman cu Jet Air y e actividadnan aki di tur fin di siman bo por bay y disfruta di esaki di un dushi vakantie yena cu bon ambiente den un pleno estadianan inolvidable na hermana isla Corsou. Sintié pa bo mes, percura pa bo tey pa asina ki bo disfruta di esaki. Y naturalmente nan ta preparando pa un tremendo evento cu yama e Caribbean Sunsplash cu ta tumando lugar dia 2 y tambe djasabra dia 3 di juni, presentando artistanan grandi manera Ashanti, Ja Rule, Irsais, Buleria di Aruba tambe lo t'ei presente y e sensacion internacional di Afrobeat for di Nigeria, como tambe e cantante Rema cu su exito grandi den momento aki pa deleita tur esnan presente durante e Curaçao Festival Center. Pero bo tambe lo por enjoy esaki, tambe di e food court y lo trece diferente culturanan hunto. Cuminda, bo por tin cumindanan crioyo y tambe tin cumindanan di cushina internacional, manera di Caribe, Jamaica, di Ghana y hopi mas. Percura pa bo tey pa bo goza de dushi ambiente aki na e durante e Caribbean Sunsplash aki. Caribbean Sunsplash Festival, you don't wanna miss it. Ban hunto, ban bishita nos hermana isla Corsou y pasa un dushi fin di siman cu ambiente. Claro, tin Tremendo, hopi no? di esnan cu ayera a pidi extra liber. Sí, Y nos a wak dice que riba social media. Hopi di esnan cu ya ta disfrutando di Corsou, nan ta na Corsou di ayera caba y nan ta disfrutando manera bo menciona canti lama, otronan saca portret ta canando den centro di ciudad. Hopi dushi mes pa bo bay, no sabi ban bay bini un rato asina ki bo ta bay y e ta sabroso. Ora bo bay arana ta disfruta, lubida tur problema. Exactamente. Dal un keiro Unplugged. banda bou. Yes, Great, great, anto bo sa nice. JP, pero nos rumannan Kòrsou semper, semper tin hendenan cariñoso, hendenan ta yuda bo y e ambiente ta diferente, pero ami ta gusta e ambiente Sí, sí, nan. sí. Ora abo tin un chance manera bo ta wak dianan liber bin, buke di biaha Buke pa di bai. biaha. Saludo pa nos hendenan aya na Kòrsou. Sigur sigur semper nos ta haña bon reakshon tambe di nos Oh, yes. pis nan ku ta wak nos. Pronto, Mira nan, mira pronto. nos. Pronto, Ah, sí, bo ta nos ta pensando. trahando duro riba esaki. Nos Hopi bon. kolega Cornel ta trahando esaki, pero el a duna mi update ta september ta e fecha. Serio? September Great. nos vamos. Nos tambe ta bai den Ban Jet Kòrsou. Air. Claro cu si. Nos ta bai Por pai. cierto, papiando di cumindanan cultural, laga nos keda un rato aki na Aruba. Sigur nos Aha. keda haci invitacion pa e diadomingo aki, cuminsando seis or te cu djesenor. Departamento di Cultura Aruba ta invita Aruba completo pa bin. Caminda tin un union multicultural riba Plaza Betico. Nos por ta tin oportunidad di haña nos amigonan di Peru akinan. E bawak riba Facebook Hopi e shownan nice. cu nan a haci pafó akinan. Hopi great. Hopi great. Bo sa mi no ta sa. Nan ta tin e e skernan den nan man pero mi no ta ta sa Pa pa kiko e kiko ta nan ta. ta ta. Pero ora ku mi a wak e video mi di caramba. Wow kiko nice. Nos por a laga nan toka un rato asina ki ey hopi great mes. I asina tin Republica Dominicana. Nos mes tambe lo ta ey Kuminda presente. Nos krioyo si. hendenan arte kuminda ey hopi great. E aktividat aki sigur ta bai ta un aktividat hopi hopi grandi. Entrada ta liber pa tur hende. Na mi manda saludos pa mi amigo peruano, ta di Peru, Jose Luis Rodriguez, pero e no ta esun di Venezuela, e ta di Peru. Di berdad, Peru, No ta el nan ta Puma. yam'é Peru, No pero ta el e, Puma. si, el, e bami sa ta el Puma, pero di Peru. Pero pa bo tambe, mi, mi brochi, bon amigo, hendenan di Peru ta ègt hendenan Hopi nice. humilde, hendenan servicial, hendenan hopi amabel. Hopi, hopi nice. Si. Bueno, laga nos a cuminsa cu e riba un dia manera awe den historia. Nos ta Yes. awe diesnuebe di mei, caminda nos a pone algun actividadnan hunto pa asina ki nos por comparti cu bo durante e dia di awe. Ban wak un rato kico tur a sucede riba un dia manera awe 19 di mei. Riba un dia manera awe na diesnuebe binti ocho ta registrá 51 dori na e promé evento anual di e asina yamá Frog Jumping Jubilee na Angels Camp, California. Samuel Longhorn Clemens, su nomber komo eskritor Mark Twain, tabata biba na un kas humilde den sùit di Angels Camp. E leyenda ta konta ku Mark a skucha un storia den un taverna lokal ku a inspir'é pa su promé trabou publiká The Celebrated Jumping Frog di Calaveras County. Na e siudat di Angels Camp na Los Angeles, nan ta organisá e promé kompetensia di e dori òf sapo ku ta bula mas leu na diesnuebe binti ocho, basá riba e literatura di Mark Twain. Lokalmente a konvertí komo un parti di un feria anual den e dékada 30. E 50 mihor dorinan lo klasifiká pa e gran final di International Frog Jump, ku nan ta selebrá riba e diadomingo atardi di e feria. E rèkòrt mundial ta marká na 1986 pa e dori ku yama Rosie de Rebeder. El a bula 21 pia, 5 tres kuart inch. I e premio cash pa kibra e record aki ta 5000 dollar. E celebracion aki te cu e dia di awe ta tumando lugar, atrayendo entre 30 pa 50 mil bishitante pa aña. Door di e pandemia esaki no por a tuma lugar e ultimo dos añanan aki. Balamurali Ambati ta nase komo un mucha genio. Ku su di kuater aña e ta dominá tur kalkulashon. Ku su 11 aña el a kaba high school. Ku su 13 aña e ta gradua na Universidat di New York i ku su 14 aña e ta ko-outor di e buki tokante AIDS pa plama konsiensia tokante e mito relashoná ku e malesa di AIDS na 1989. I riba un dia manera awe na 1995, Balamurali Ambati, un indio amerikano, ta drenta den e Guinness Book of World Records na momento ku e ta gradua komo e dòkter mas yòn di mundu na edat di 17 aña na Mount Sinai School of Medicine. Dòkter Ambati a kaba su studio i ta spesialisá den kòrnea na Harvard University. Na e momento aki trahando komo dòkter di wowo spesialisá den kòrnea, profèsor i investigador na University of Utah i ta biahando rònt mundu pa introdusí su strategia i téknika kreativo pa mehorá e salud médiko. Riba un dia manera awe na 2016, 66 pasahero i crew bulando for di Paris pa Cairo riba Egypt Air vuelo 804, bulando na 37,000 pia ta desparsé for di radar riba lamá Meditariano. Un búskeda di diferente pais a bini huntu buskando e restonan, miéntras algun dia despues nan ta haña algun pertenensia di e pasaheronan i pida di e avion ta drif. Na promé instante e pensamentu tabata trata di un kaso di terorismo. A dura un luna promé ku nan haña e avion i e black box. Pero e siguiente aña investigadornan di Egipto ta determiná ku nan a haña materialnan eksplosivo den e restonan di e avion, miéntras investigadornan franses ta bisa ku e avion tabata 40 minüt leu for di destinashon ora un smoke detector ta trigger e alarma di kandela a bordo. I por a opservá ku un parti elektróniko i e kòmpiuternan bou di e cockpit tabatin hopi rastronan di huma, ku a pone asina ki e avion bira 90 grado i ta kibra den aire promé ku e kai den lamá. E mihor graduashon hamas i nunka presentá? E klas di 2019 Morehouse College a haña un wèlkòm sorprendente riba un dia manera awe ku tabata un djadumingu 19 di mei na aña 2019. Na momento ku nan orador biyonario Robert F. Smith ta bisa na honor di e di ocho generashon di mi famia ku tabata aki na e pais aki, ku nos ta bai pone un tiki gasolin den boso bus. We're gonna put a little fuel in your bus. Ku e lo paga tur e debenan di estudio di kasi tur 400 studiantenan ku a gradua na universidat kompletamente maskulino histórikamente di kolor na Atlanta, Georgia. And my family is making a grant to eliminate their student loans. Smith ta fundador, presidente i CEO di e private equity di e firma Equity Partners. Mas promé durante aña e revista Forbes a pone na posishon 355 di e personanan mas riku na mundu. Smith a bisa ku su famia tabata kreando un fondo pa paga e debenan estudiantil di henter e klas di graduashon. E regalo ta kalkulá na 40 mion dòler. I nos bai nos parti informativo. Resientemente, señora Clementina Eugene, orador di Universidat di Aruba, a presentá un investigashon titulá Child Maltreatment Prevalence Rate in Aruba. E señora Eugene a komentá ku esaki tabata un estudio ekstenso i a kompartí e resultado i rekomendashonnan na Minister di Hustisia i Asuntonan Sosial, Rocco Tjon, tabata presente i a komentá ku loke a wòrdu presentá dilanti lo kontribuí na e maneho i lo yuda gobièrnu pa ora di tuma un desishonnan klave. Orador señora Clemencia Eugene a hasi un investigashon di un estudio mas avansá riba e tema ku ta trata abuso di mucha, esta Child Maltreatment Prevalence Rate in Aruba. Un investigashon na unda a entrevistá mas di 800 studiantenan. Señora Clemencia Eugene ta splika mas tokante su investigashon. This was a research, it was a national school survey. So I interviewed 895 children from 11 high schools in Aruba from 73 classrooms. The children took the survey either in the computer lab or using their own electronic devices. The results revealed that 78.4% is the prevalence rate. What does that mean? It means 8 out of every 10 children who participated in the survey experienced at least one type of abuse. Clemencia Eugene a investigá no solamente kon grandi e porsentahe di abuso di mucha ta, sino tambe otro faktornan sosial ku ta kontribuí na abuso di mucha. Based on the findings, there are three things that contribute to violence in Aruba. Low socioeconomic status, meaning parents who can't afford for their children, also the age of the children and their sex. When I say age, I mean the older the children get, the more likely they are to experience all types of abuse. By gender, the research showed, for example, more girls experience abuse than boys. And with regard to interparental violence, more girls witness this in the family than boys. And I also looked at what is the relationship between child maltreatment and children's human development. And to do that, I looked at 10 indicators that measure human development. And I compared that with the children who experienced maltreatment, and the results were very, very depressing. It suggests that when children experience maltreatment, they are not enjoying the minimum capabilities required for them to enjoy a rights-based life, for them to enjoy well-being, and for them to enjoy a good quality of life. So that is disturbing, and we need to do something about it. Clemencia Eugene a konkluí su investigashon ku algun rekomendashon. The recommendations are to do more of signs of safety. The Código de Protección is excellent. All professionals know what to do. And I'm suggesting we should go a little step further, making sure that we monitor and we evaluate those programs to ensure they are effective and they are sustainable. Another recommendation that I made is that of the need for us to continue parenting education, but go a step deeper. History of abuse in Aruba and in the world is because the whole world, every continent, every country, every island in the world was birthed by violence and brutality. And therefore, we have inherited this in our DNA to resort to violence to resolve our conflict. So it's more than just parenting program. So I'm proposing that we need to do an intergenerational family program. What does that mean? It means that we will bring together every family generation. Let's say one child is reported to be abused. We will bring all those family generations together in one room over a long period of time. Let everybody talk about the experiences of violence and make the commitment: never, never again. And I think that is when we will really solve the problem of child maltreatment from an intergenerational perspective. E investigashon a wòrdu presentá na Minister Rocco Tjon i Minister Endy Croes, komo tambe na otro instansianan. Minister Rocco Tjon a komentá ku e presentashon tabata uno amplio, komo tambe uno hopi importante. Un investigashon sumamente interesante, kaminda a trese diferente aspektonan padilanti i na final tambe el a presentá tur su rekomendashonnan. Rekomendashonnan ku ta toka e parti di enseñansa, pero tambe e parti di asuntunan sosial i e parti hudisial. Mi mester bisa, lokual a wòrdu tresí padilanti sigur lo yuda nos ku Maneho, nos ambos, mi ta papia tambe pa colega minister señor Croes, ta kere den evidence-based policy y e ta hopi importante pa di e forma ey bo adapta bo maneho tambe ora esaki ta necesario. Esaki por ehempel a conduci caba na e hecho cu nos tin un investigacion andando awor aki pa loke ta e quality of life of the Aruban youth y a base di e data aki lo nos bay adapta nos maneho y e lo yuda gobierno obviamente den tuma decisionnan tambe. Mi ta Fabiola Angela Hernandez pa Telenoticia. Continuando cu otro informacion e siman aki pa medio di un invitacion di Prome Minister Evelyn Wever-Croes, e cinco modelonan cu ultimo tempo a bay afor y representa Aruba dignamente a bishita Bestuurskantoor acompaña pa nan directora di Chess Model and Talent School Chastity Hodge. Prome Minister a kombersá ku kada un di e representantenan riba nan eksperensia den e ramo di modelahe i nan representashon den eksterior, komo tambe a ekstendé un rekonosementu na direktora Chastity pa e selebrashon di su 25 aniversario di e Skol di Moda i Talento. Gobierno di Aruba ta reconoce modelonan talentoso cu a sobresali riba pasarelanan internacional bou guia di e scol di modelahe The Chess Model and Talent School. Tur e cinco modelonan a luci diseñonan exclusivo elabora pa costureranan local y internacional. Esaki sigur a crea un sentimento di orguyo no solamente pa Chastity Hodge cu ta directora di e scol, pero tambe pa e mesun modelonan y nan mayor, Famia, conocirnan y Aruba completo. Gobierno di Aruba kier duna balor na iniciativanan asina cu ta inspira nos hobennan pa sigui dilanti pa logra nan metanan. Awe nos a duna reconocemento na Chess di Chess Models pa e trabou grandi cu e ta haci den pa 25 aña caba kinan na Aruba. Mi ta aprecia con e ta yuda nos muchanan, e ta e ta siña nan, e ta prepara nan. No solamente pa modelahe, pa canto, pa baile, pero principalmente pa e muchanan tin nan, manera nan bisa, self esteem cu ta yuda nan pa habri portanan den bida. Mi ta aprecia enormemente hopi e trabou cu e ta haci cu nos muchanan special. E ta saca e potencial maximo di nos muchanan y nan por mustra mundo kico tur nan por y asina nos por logra mas inclusion. Y pa e motibonan ey, Gobierno di Aruba a dun'e e reconocimento awe pa e trabou bunita cu el a haci pa 25 aña. Mes momento nos a probechá tambe pa duna rekonosementu na e modelonan ku resientemente a pone nòmber di Aruba hopi haltu riba tarima internashonal. Nos tin Tanik ku a partisipá na e Fashion Week mes na Los Angeles, promé ke esei na New York i na Repúblika Dominikana i ta un profeshonal total awor aki na ora ku bo mir'ele. Nos a probechá di dun'ele un rekonosementu i tambe e kuatro modelonan ku a kabi bin for di Orlando Fashion Week. Y cu a logra cosnan hopi hopi grandi eynan tambe, especialmente nos top model cu ta Stacy, pero tambe nos demas modelonan tur cuatro a pone Aruba su nomber riba tarima internacional y a bin cu premionan hopi hopi interesante. Esakinan ta danki na naturalmente tur e trabou y esfuerzo cu Chess Model ta haci cu e muchanan, cu Chess ta haci cu e muchanan, pero tambe pa e mayornan, pasobra e mayornan ta sacrifica hopi, ta dedica hopi. No solamente stress, e tension, pero tur e preparacion y especialmente cu nan ta kere den e yunan. Mi ke ke reconocimento aki como Gobierno di Aruba nos ke demostra cu nos ta sostene e trabou aki cu nan ta haci y semper reconoce tur nos hendenan cu ta logra cosnan grandi pa Aruba y cu Dios bendiciona cada un di nan cu nan por sigui haci e bunito trabou aki. Chastity Hodge, 25 aña trahando talento cu dedicacion, profesionalismo y dinamismo den e mundo di modelahe, canto y baile riba tereno nacional y internacional. The Chess Model and Talent School ta e caminda unda soño di nos hobennan ta keda realisa tanto na Aruba como den exterior. Recientemente den un esfuerso cu pa soluciona un custumber di hopi decada, Aruba Parking a bira e solucion pa retonan di Espacio limita di parker rond y cerca di Caya Betico Croes. Awor reconoce un maneho nobo cu ya a trece resultadonan pa autonan por parker mas cerca den tiendanan of oficinanan sin ningun problema. Den un entrevista cu Minister di Transporte Ursell Arends, e comunidad di Aruba ta ricibi mas informacion tocante e maneho nobo aki di Aruba of di Aruparking y su beneficionan. Minister Arends ta aclaria mas. Aru Parking ta un deelnemer di Land Aruba, dus e ta un compania NV riba su mes. Tin un Raad van Commissaris cu ta atende cu Aru Parking y ta gobierno ta stipula e maneho y nan ta bay ta esunnan cu ta bay ta. Kuminsá nan ta esun ku ta introdusí e maneho i zòrg pa esaki kana bon. Tin un diferensia grandi entre e Aruparking di pasado ku e Aruparking aktual. Pakiko mi ta bisa esaki? Pasobra e Aruparking di pasado mester a generá entrada pa asina ke nan yuda kubri e buraku ku tin den Arubus. E Aruparking aktual esei no ta su meta. E Aruparking aktual segun e palabrashon ku e rata pa asina ki nan Aruparking por ta self-sustainable, ta sostenibel, e no mester gana plaka, e no mester but hende pa loko pa generá entrada pa kubri e buraku finansiero ku tini na Arubus. Dus esei ta un diferensia grandi kaba ku e reintrodukshon den kombersashonnan ku e komersio mes di sentro di siudat. E petishon grandi tabata ta pa regulá parkeo. I pa regulá parkeo, tres punto tabata kardinal pa nan, trese órden, kontrol i mobilidat. I ku esaki, mirando ku Aruparking tin un manera di maneho di opera di operá kompletamente diferente, nos por a introdusí 440 parkeo grátis i tambe ubiká parkeonan ful rònt di Ciudad, tin un total di 24 parkeo rond di centro di ciudad cu ta pa dedica na personanan cu limitacion fisico, adultonan mayor y tambe cu hende muher na estado. Dus esaki ta e prome fase di introduccion. Tin conversacionnan ta bay tuma lugar den e siman nos dilanti cu e comerciantenan den centro di ciudad. Pakico? Pasobra nos a bisa cu nos ta bay keda evalua e operacion di Aruparking pa asina kinanan e comercio por duna su input, no solamente riba Aru Parke, pero tambe riba Aru Tram tambe, pasobra ya caba a pasa e cuatro luna cu nos a duna cu Aru cu Aru Tram no lo funciona y pa habri e centro di ciudad pa vehiculonan, pero awor ki nan nos ta haya e peticion for di e comerciantenan den centro di ciudad cu nan kier pa Aru pa e Aru Tram funciona tambe y asina ki nan trece e turistanan crucero cu tini ku nan ta ku nan ku nan ta nan kliente dus ku ta depende negoshinan ku ta depende riba esaki i esaki ta kosnan ku nos ta evaluá. Otro siman nos lo tin un reunion ku e komersiantenan pa asina ki nan yega na palabrashonnan konkreto i si mester hasi ahustashon nos lo hasi esakinan tambe. I komo e ultimo parti di nos mainta informativo nos e pasa wak kiko ta kiko den nos tempo pawe. Nos Tempo ta un presentashon di The Specialist. Meteo ta informá tempu bálido pa awe djabièrnè 19 di mei. Nos region ta keda parsialmente nublá i generalmente seko e dianan aki. I pa mañan durante oran di mardugá di mainta tempran e tempu lo sigui meskos i un chèns masha chikito pa yobida pasahero. E situacion general, Extension di area di presion halto riba Atlantico ta sigui domina y ta mantene nos region generalmente seco. No ta spera yobida di importancia. Biento ta modera, generalmente for di oost cu forsa entre 12 cu 30 kilometer pa ora y durante dia por experiencia rafaganan di biento mas duro entre 31 cu 50 kilometer pa ora. Pa loke ta informacion actualisa di e stof di Sahara, pa awe djabièrnè nos tin ainda un tiki molèster, pero pa e djasabra i djadumingu aki nos region ta basta liber di stof i esaki ta un un momento hopi bon pa esnan ku ta sufri di un òf otro alergia di esaki. Asina ta pa e fin di siman aki e molèster lo baha bastante. E kondishon di laman na kosta zùit, laman ta trankil i moderá ku olanan entre dos ku kuater pia. Na e parti oost en noordwest di kosta laman ta generalmente moderá ku olanan entre tres ku sinku pia, lokalmente e por yega seis pia. Pa un motibu aki no tin ningun aviso di alerta pa usuarionan di lamá. Solo ta baha awe seis or di 58 i ta sali bèk maya mainta seis or i 14 minüt. Ku esaki nos ta sera nos mainta informativo. Nos guestnan ya ta serka nos, djis aki rato nos ta kontinuá ku mucho mas den nos mainta. Hui. Supper de lot. Awo bosonan ta bai haya. Bon bai mi yu. Bon bai mai. Mi a haya. Si ta bon. Ok, yo na caminda. Dominga haña, scorpion a haña. E matanan sí m'a mira un par ku pispis. Ma e ta rabia si mi laga un dje gana bin hasi esei sí, no? Ta bon, mi yu. Masha danki. Bin pa mi sunche kabes. Y nos ta back pa asina ki nos continua cu nos programa di awe. Nos ta djabièrnè si ta hopi ta join, contento di tin bo hunto cu nos, pa nos ta un placer di por haci esaki pa bo. Nos prome invitado awe ta Kyle Winklaar, e ta bin conta nos un poco riba programanan cu e tin prepara. E ta un musico, mi ta separa cu e ta un musico, e ta siña bo, bo tin gana di siña toca piano, entre otro, algo sigur cu lo ta cla pa asina ki yuda bo. Un instrumento masha masha bunita, si bo por domina esaki bon, e ta algo cu bo por entretene bo mes. Unda cu sea bo drenta, bo hay un piano bo toca, sumamente bunita. Kyle, con ta? Contento di wak bo, contento di conoce bo personal. Sí, igualmente. Contame un tiki di bo mes. Wel, mi nomber ta Kyle Winklaar, mi tin bintinuebe aña, anto mi ta docente di piano, anto tambe un compositor, anto mi ta un pianista na Aruba. Anto mi a bai, recien mi a bin bek di Hulanda un par di aña pasa, anto net ora e pandemic a sosode, Mi tabata di bai biaha rond mundu ku ku tocamento den exterior anto. Oh, tin un plan grandi. Aha, pero tog mi a disidí di tuma e richting mas edukativo anto duna les na Arubaanse Muziekschool. Anto einanan tambe mi ta duna les di piano i band coaching. Anto tambe mi ta hasi proyektonan interdisiplinario tambe den sektor kreativo ku varios artistanan lokal i internashonal. Bo a studia na? Mi a studia na Tilburg, conservatorium. Ah, na Hulanda, ok. Aha, na Hulanda. Anto einan mi a keda pa shete aña. Piano ta dushi pa toka? E ta, e ta un tremendo instrument. Anto mi ta kere ku hopi muchanan lo balorá di praktiká piano pasobra e ta siña bo disiplina, e ta siña bo desaroyá bo mente pa pensa den diferente manera. Anto e ta, e ta hopi leuk pa tòg desaroyá algu ku bo por krese den dje. Aki na Aruba awor aki bo ta dunando les na Arubaanse Muziekschool, Hosami, y y tin hopi bo ta dunando oportunidad pa esnan cu kier siña e bunita arte aki. Kico bo ta spera di nos hendenan? Bo ta bo ta sinti e talento aki ta biba den nos muchanan mirando e mundo tecnologico awendia Ku hopi ta bisa, ah, bo sa, mi ke siña toka piano, mi ta bai Google un les einan, anto mi ta kuminsá. Pero e ta, e ta diferente. E ta, e ta hopi diferente. Manera nan attention span ta un tiki mas kòrtiku, pasobra e ta asina, asina fásil pa Google lokual bo kier wak, anto lokual bo ke hasi. Pero tòg, dor ku tin overload di informashon e ta difísil pa pa bo por kapta sierto kosnan pa bo desaroy'é. Anto einanan tambe dosentenan por ta handig komo un forma di handleiding pero tambe un guia ku e ta okey pa faya, anto okey pa sigui pasobra mi ta ripará den hopi muchanan i hóbennan nan tin miedo pa hasi fout. Nan tin miedo pa bisa no, pasobra kiko hende ta bai pensa di mi si mi ta bai hasi un konsierto mi ta hasi un fout. Nos tur ta hasi fout, nos tur ta hasi fout. Pasobra dor di hasi esei, si bo no praktik'é nunka bo ta bin mehor'é, no? Dus it's okay to make mistakes, anto una bes bo sa nan ta kuminsá komprondé ku desaroyo i práktika ta rekerí pa nan hasi fout, e ora ei tambe nan por ta mas open pa siña kos nobo anto pa develop tambe komo persona. Piano ta un trayectoria cu bo por bay hopi aña siñando. Nunca bo no ta cabi siña piano en principio pa bo siña toca. Pero un un hoben cu ta inscribi, den cuanto tempo, pasobra ya bo ta drenta bo ke siña toca. Den cuanto tempo asina ki di les un hoben por bisa ok mi por cuminsa toca notanan cu mi no ta ta conoce? Hopi bia e momento cu nan ta interesa di. cuminsa algo nan por haciele, dus e edad no ta hopi importante, pero mayoria mayoria alumno cu ta drenta, cu ta bay inscribi ta rond di seis pa ocho aña, anto bay ariba. E ta hopi importante tambe pa nan pa nan wak cu nan kier haciele, anto no pa nan sinti cu nan ta obliga pa haciele. Anto esei ta esei mes ta laga nan ta mas habrí pa pa siña kos nobo. Entonces esei ta depende di kada ken. Anto e desaroyo tambe e ta e ta ègt depende pasobra tin hende ta siña hopi lihé den tres luna pero tin hende ta tuma un un trayectoria un tiki mas largo pa por siña anto Bo ta komprondé. sinti interes na Aruba ta gran halto pa siña? E ta halto pa siña Pero pa sigui ta e, dus esei ta esei ta keda un challenge pa docentenan pa kon pa hasi el'e den e les mes, pa hasi el'e leuk, pa hasi el'e fun. Anto mi ta kere un manera hopi interesante ta pa challenge nan, pa presenta dilanti hende, pero tambe pa puntra nan kiko nan kier. Anto constant pa puntra nan preguntanan pa nan cuminsa pensa pa pa pensa tambe, ah piano ta pa mi of mi ke usa esei como un tool pa como hobby of tin diferente maneranan of rumbonan ku bo por tuma, wegennan ku bo por tuma ku ta leid bo towards success tambe. Oh, mi, mi ta pone mi mes den sapato di un mayor ku tin su yu, un mayor humilde, su yu ta mi, mami, papi, mi ke siña toka piano, pero e no tin piano na su kas pa e toka piano. Anto e einan e parti ta bini ku mi ke bai les di piano, pero mi no por train Na cas. Mi ta wak kisas un bia so pa siman, mi ta purá pa e un siman e pasa ma mi bolbe train atrobe e ta e ta bira tiki poko no. Dus kisas e les pa mi ora e ta bai bira hopi mas largo. Pero e ta e ta kai dificil pa e e hoben pidi su mayor bo sa mi ke un piano na cas e no ta un instrumento barata tampoco. Kon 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 bo ta experiencia esaki? Wel, mi tin varios alumno ku no tin piano kas, anto ya e ta un investment tambe pa hopi hende, pero nos tin un piano lab na Arubaanse Muziekschool kaminda nan por praktiká, kaminda tur nos alumnonan ta praktiká promé ku lès òf despues di lès. Anto tin manera seis piano digital, nan por usa nan headphones, anto nan por train sin ku nan ta tende den otro lokal, na otro muzik. Dus esei tambe ta duna nan un un akseso ku nan por praktiká, ku nan por desaroyá, anto tambe ku nan tin nan mesun ruimte pa por eksperimentá. Klaro, esei ta, ta eksperimentá. Dus esei ta, esei ta hopi leuk tambe. Kon abo mes a kuminsá? Wèl, mi ta ta bai, mi ta ta bai hopi festival kultural ora mi ta ta mas yòn, mi ta ta gusta kalipso, mi ta ta gusta soka, anto mi ta ta gusta ritmo kombiná. Anto mi no, ainda mi no sa di unda e e e gusto di piano a bin. Bo ta fami, bo tin, bo ta, hopi hopi bia bo ta tende mi ta bin di famianan musical. Wel, mi mi welo ku no ta ei ku nos mas, pero el a siña mi hopi di muzik ora ban bisa ora tin fiesta of ora nos ora nos ta bai selebrá algu semper e ta ku su gitara ta kanta e kantikanan di tempunan ei. Anto e ta hopi leuk pa wak tòg kon Muziek a ta shape nos awendia. Pasobra tòg nos ta skucha hopi muziek di ántes, pasobra tòg e ta shape lokual pa ken nos ta awe. Sigur. E ta bèrdat, e ta hopi bèrdat. Ora tin un fiesta, anytime bo por. Ami ta maginá, si bo, abo por konfirmá esei, si bo ta dominá mota musikal, sea pa piano, bo por dominá mota, nota, despensa, nota pa kitara tambe. E ta, e ta hasi un diferensia? Wel, e ta un lenguahe internashonal, pero tòg tin diferente tèknik den skirbimento, zowel den klasik i den músika improvisá òf ritmo kombiná, tin diferente manera pa estilo pa skibi pa hasi el e mas fásil pa un músiko por lesa muzik. Pero mas tantu ta importante pa pa sa di unda e historia ta bin di e genre ku bo ta toka, anto pa bo desaroyá den e forma ei, pasobra no tur hende kier lesa muziek of no tur hende por of kier of ya tur hende por pero e ta un desaroyo Hopi pasenshi. Hopi pasenshi pero e ta mas importante pa bo sinti e muziek anto pa bo por combina esei cu lesa muziek. Y naturalmente bo ta akinan pasobra bo ta bay tin un evento. Aha aha djadomingo mi tin un piano concert. Djadomingo. Aha Djadomingo awo, anto e ta dos or pa kuater or, anto e ta gratis. Anto mi alumnonan ta bai presenta di piano. E ta gewoon un piano concert so, anto mi kier duna nan e oportunidad tambe pa nan tuma e escenario, anto pa nan toca, anto Kisas pa toca mustra. dilanti un publico diferente cu no ta na cas. Pasobra tur di nan manera mi a bisa nan, nan ta pone, Sí, bueno, ok, ok, awo, awo mi tin cu bai echt studia, awo mi tin cu bai echt practica. Y na unda esaki ta bai ta? Esaki ta bai ta na, den sala di expo na Cas Cultura. Anto ya e ta bai ta djis ku mayornan, ku e alumnonan, anto ku hendenan ku ta interesá pa bin wak e desaroyo di e alumnonan. Esaki un bia mas ta bon pa ripití e ora. Desaroyo nos ta bai dos or di atardi pa kuater or di atardi e ta tuma lugar den sala di expo na Kas di Kultura. Anto ya, esei ta. Kuantu alumno bo tin awor? Mi tin 48 alumno. Wow. Anto di e 48 nan ta bai tin 26 ta bai presenta. 26 ta kla pa hasi un presentashon. Korekto, korekto. E otronan tin ku wara un tiki. Aha, aha, korekto. Bon. Si nan ke haña mas informashon di bo, kon nan por logra esaki? Wèl, mi ta hasi mi proyektonan via, mi ta mustra nan via Balor Aruba. Esei por ta riba Instagram of riba Facebook, anto tambe por wak mi nomber mes, Kyle Winklaar, riba Instagram pa wak kiko tur mi ta hasi, anto kiko mi ta bai hasi. Nos ta bai invita bo bin hasi un show pa nos. Hopi leuk. Awendia di piano no mester ta e vleugel grandi, pero E chikitonan, grandinan, tur tamaño tin. Lo ta hopi nice. Bo ta primi un ritmo, e ritmo mi ta acompaña bo. E ta bai, ta bai. Hopi great. Fantasia ta bai de sobra. Correcto. Hopi danki pa con placer conoce bo. Sí, igualmente. Hopi exito cu esaki. Nos mainta semper ta na bo orde. Anytime bo sa e modo di contact nos y nos stay pa sigui duna bo e apoyo cu bo mester. Masha danki, masha Sigur, danki. sigur. Y kisas bin cu algun di bo alumnonan, bin toca un dia cerca nos. Zeker, zeker. Hopi mas dushi trobe. Oké, danki Kyle pa Masha comparti danki. esaki y hopi exito. No lubida, e diadomingo aki bo ta invita entre dos or cu cuatro or den e sala chikito eynan mes na Cas di Cultura. Bo ta invitá pa asina ki wak desaroyo di nos hóbennan, nos muchanan ku ya ta pasando den lès, nan ta ta kla 26 di nan lo bai toka un kansion pa deleitá bo. Hopi, hopi bunita esaki. Despues di e pousa nos tin mas pa konta bo. E ta mi bisiña. E ta mi ruman. E ta mi kolega. E ta mi prima. Ta ami. Aruba, ta tempo pa nos para pa igualdad matrimonial. Danki pa acompaña nos den nos mainta. Nos ta hopi agradecido na cada un di bosonan cu ta lanta mainta tempran y ta sigui nos y hasta nos repeticionnan tambe. Hopi agradecido. Hunto cu nos, nos tin bishita di City Inspector Robbie Rosell, kende por cierto ta bin conta nos un poco riba e parti di nan trabou, nan tarea hopi importante cu nan tin ultimadamente desde cu dump a cera. Pero, shona, e tarea di tin Aruba limpi, mi ke mi ke trece esaki un rato prome mi pasa pa Robbie. No ta un tarea di DOW, no ta un tarea di City Inspector, no ta un tarea di un ploeg. E ta un tarea di nos tur. Bo ta biba aki riba, toch? Nos ta depende di turismo, esei nos tur sa, di hopi rato pasa. Pakiko susha nos mes un lugá, shona? E ta un mal imágen pa nos ku ta biba akinan. Si abo tambe ta dependé di e lugá aki pa bo por sali dilanti, pa bo progresá, sea ba nase òf nò, e ta un tarea di bo. Kòrda esei. Robbie, danki pa acompaña mi. Danki un biaha mas, Xiomara, di por a invita nos y si, manera cu bo ta bisa, e tarea ta cay pa cada un di nos. Mi como un di e personanan cu ta biba riba e isla di Aruba aki, nos ta un isla cu nos tin diferente nacionalidadnan, ta cada un di nos cu ta biba aki riba tin cu mantene Aruba limpi. Naturalmente nos ta bisa cu tin, entre otro, DNM, Departamento di Milieu, tin Bureau City Inspector, nos tin tambe, entre otro, DOW, nos tin DIP, tur e departamentonan ey, nos tin e ploegnan, nos tin Selimar, nos tin Ecotec, nos tin tur e parti di limpieza, pero nos tur tin cu cera cabes hunto pa por mantene Aruba limpi. Manera ta un custumber for di prome di januari ca drenta, tur hende ta usa e palabra "no, dump a cera", pero esey no ta e caso. Mi kier a trece un enfasis riba djele y mi kier a pone un punto riba djele tambe cu for di aña 2018 cu mi ta fungi cu e funcion aki di PR di Bureau City Inspector, mi por bisa di e tempo ey caba Aruba ta sushi. Di e tempo ey tur dia nos ta haya reclamanan di sushedad rond di Aruba. E parti mas pisa cu nos ta haya sushedad tur djaluna ta e parti di Barcadera, den e hanchi cu ta bay pa un bar cu tin e banda, anto esey ta e caminda cu bo ta haya tur e sushedadnan cu cada hende cu ta bay pa dump, cu dump ta cera, pero di esaki un rato lo mi bin tambe riba e punto cu tin lugarnan habri djasabra actualmente cu Minister Ursula Arends a pone cu lo bay tin lugar habri djasabra pa por depositá e sushinan aki. Pero hopi hende ta preferá di bai tir'el den e hanchi ku ta di barkadera eidanan, tira tur e sushidatnan, anto djaluna mainta nos tin seis plug, Bureau City Inspector ta ei pa bai lant'el. P'esei mi ta bai tira e sushidat eidenan. Pero esei no ta e kaso, shona. Nos tin trabounan na gran kantidat. Nos tin seis plug, bèrdat, pero nos ta yudando diferente personanan ku manera ku poko kapasidat, hendenan spesial. Nos ta ei pa yuda nan tambe pa parti di limpiesa di dilanti di nan kas tur eseinan. P'esei mi kier a bai no, Robbie. No por ta asina ku tur tur siman bo ta bai anto bo ta tira sushi n'e mes un lugá. Paso bo sa, ah no, pero si e ta inspectornan, de way nan ta bin piké. E ta inaceptabel, shon. Paso e ta un, mi ta bolbe mencion'é, e ta un responsabilidad di nos tur pa Aruba ta limpi. No ta di cierto hende, no ta di gobierno. No bin cu e storia cu dom ta cera anto p'esey mi ta tira einan. Tin hopi, a be, a yega menciona esaki, mi ta bolbe bay laga Robby mencion'é. Cuanto lugar tin cu ta tuma bo sushi, vooral si ta sushinan atrobe, mata etcetera basi y cura limpi, y tin otronan cu hasta ta cumpra cierto sushinan fe bo. Mi ke men e ta inaceptabel cu ainda den e momentonan aki bo ta haci koki tur siman. Pasobra esey no ta e bedoeling tampoco. Esey no ta e bedoeling, corecto. Xiomara, nos ta bay un rato pa nos por trece e parti caminda cu den riba weekend bo sushedad por worde tira. Shonan, tene esaki bon na cuenta. Nos tin, mi ta bai splika bosonan manera ku e ta. Nos tin SWC ku ta e lugar net dilanti di ex, mi ta bai menshoná e nòmber, pero ya, nos ta pa boso ku ta na kas por yega i por kecha tambe. SWC ta situá net dilanti ex Volkswagen bieu, kual ku tabata edifisio di Avis Car Rental, òf un tiki pa bou di de un tiki pa bou di e DTI, Keuringslokaal, un tiki pa bou di djele, bo ta haya un kaminda na bo man rubes, bo ta bai depositá tur e desperdisionan riba djasabra òf djadumingu, kompletamente grátis, bo no tin mester di paga. Nos tin tambe pa bou di Ecotech bo ta haya un kaminda di tera, Na bo man drechi, bo ta drenta e trasa, bo ta deposita bo matanan, tur locual cu ta desperdicionan di mata, grondvuil anto bo ta bisa e sushedadnan di cas. Nos tin tambe un tike mas pariba, net den e bajada di e caminda. Na bo man robes o si bo ta bin djabou na bo man drechi, bo ta mira yen di bloki, bo ta mira yen di piedra, bo ta mira yen di tera, einan bo ta deposita bo blokinan ku bo teranan, bo no tin nada di paga. Pa ki motibu bo tin ku bai deposita esakinan den un mondi? Pa ki motibu bo tin ku bai tira nan kantu di kaminda? Pa e motibu ku tin Bureau City Inspector pa limpi'el? No, mi shona, esei no ta e kaso. I wak, loke ta frishider, stof, wasmachine, nan ta kumpra nan awendia febo ora bo bai tira nan. Tambe tin lugarnan ku bo ta hiba esaki. Si no, awendia loke m'a ripará, bo ta pone riba social media, Mi ta hasi propaganda pa yun di e sitenan, pero bo ta pone esun ku kier, bo ta pone pafó di kas, pasa busk'é. Nan ta busk'é. Nan ta busk'é. Pasobra tin hende si ta bai ta haya plaka p'e. Ke men djis hasi esaki shownan, pero stòp di susha nos lugá. Sí, korekto. Ami tur mainta, òf kasi mi ta bisa mayoria, anto mi ta kana binti al Aruba, mi ta bisa inaseptabel shownan. Manera bo a menshoná Barcadera, no solamente unda bo a menshoná nan, pero Barcadera otro banda, e parti di vèlt di Duracell e trasnan, Inaseptabel! Sèt di hendenan mi ta bisa mentalidat rosita bai tira wasmashin, stof, mi ta haya taira tur koe tras. Bo ta lubida ku e konan ki ta trese kriadero di un sangura ku ta porta tres virus. Anto ta bai kilometersnan leu. Bo ta hasi hendenan malo e trashonan. E no ta sistema. E no ta sistema. I si ta hende ku ta biba einan me robi, inaseptabel. So ta bo mes ta hasi bo me malo. Korekto. Manera awe mainta mes nos por a mira riba medianan sosial ku un baki ta para kantu di kaminda dilanti di DTI, el a daña, mi ta kere el a daña, algu asina. E tin ma nos ta nos ta trahando riba djele pa nos sa ken ta e doño di esei, e tin di djaluna ke ta para einan bèrdat. Awe mainta el a lanta yen yen di sushedat. Anto mi ta bisa, No, kom tok, esei no ta e kaso. Xiomara, mi kier a bai tambe un rato ariba e parti di e topiko di e e e parti di sentro di Oranjestad ku por sierto e e e e persona ku ta maneha Fundashon Rancho a trese padilanti ku desde ku dump a sera Centro di Oranjestad a bira sushi. Mi kier a trece padilanti riba e parti aki cu Centro di Oranjestad semper tabata sushi. Nos tin hopi adictonan cu ta biba eidenan, nan ta habri e barina, nan ta saca tur e sushedadnan y por cierto tur mainta nos tin dos ploeg cu ta bay patras di Hotel Central of dilanti Hotel Central of na parti di Rancho caminda cu tin e e forno di kalki di kalki anto eynan tambe nos ta bay y mi mes por tabata presente y mi ta bisa na e forni na e forno aki no ta no ta costa un desastre. pa motibu ku einanan e adiktonan ta hasi uso di nan nesesidatnan, nan ta laga tur esakinan un un fisedat manera nan ta bisa, sushinan ku nan ta karga trese, nos a a plugnan ta hasié limpi, pero mi ta bisa ta ta di mas pasobra Esey no ta cay bou di departamento di Bureau City Inspector, pero nos ta bisa cu tin turistanan cu ta cana tur mainte bandanan, tin turistanan cu ta pasa den centronan di Oranjestad, y y y esey ta locual cu nos ta nos kier a trece riba djele. Bureau City Inspector no ta encarga cu e parti di limpieza di centro di Oranjestad. Bureau City Inspector ta pa tur caminda, pero pa yuda e mantene Aruba limpi. Y tambe mi tin cu bisa cu esey full parti di Oranjestad ta cay bou di DOW. Y tambe mi kier a trece na conocimiento di cada un di e conciudadanonan cu Bureau City Inspector ta e central. Bureau City Inspector no ta esun cu ta haci e trabou. Bureau City Inspector conhuntamente cu FEXI ta e central pa reclama bo desperdicionan cu e hendenan ta tira riba caya of awanan di pos of cacho of pushi, noem maar op, pero nos no ta haci e trabou di di busca pushi, busca cacho mas, nos no ta encarga cu parti di sushedadnan cu lo wordo tira den un dam, tur esenan, pero nos ta mandele na cada departamento concerni. Manera DOW ta e parti konserní pa riolering i i i damnan ta kai bou di Santa Rosa, rooi ta kai bou di di DOW, awa di pos ta kai bou di Bureau City Inspector hunto ku DNM i tambe nos tin ku bisa ku e parti di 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 huma ku ta bin riba bo kas tambe ta kai bou di DNM, asina ta nos ta e sentral. Mi ta spera Xiomara ta comprende mi. Nos ta e central cu ta ricibi e yamada y a nos ta parti e trabou rond pa cada departamentonan cu ta encera e parti di di limpieza, parti di higienidad, tur esenan nos ta pas'e over pa nan, pero no cu e trabou cu ta nos tin cu bay haciele. Y e parti di centro di di Oranjestad mi ke bin riba dje, en berdad bo ta wak e suciedadnan cu tin, pero tin algo cu ta going on enan y atrobe e no ta e responsabilidad di city inspector, pero mi ta keda trece esaki dilanti y kisas awe esnan cu ta wak y ta tin e ley den nan man y tin esaki, nos tin un ley di curatela, shorno. Anto ta ora pa e adicto ambulantenan aki haci mesco Corsou a haci hopi rato pasa. Nan a pasa ruim nan op, pasa busca nan kier o no, verplicht nan ta drenta un centro. Y cada bes nan sali y nan ta bay bek den centro nan sa, nan ta bole drenta bek e centro. Bo mester haci esaki, pasobra nos no por sigui cu e cosnan aki ta dañando nos imagen di Aruba. Ma yegi menciona esaki, no pa e suciedad cu nan ta causa so, e destruccion cu nan ta causa so, pero ta un bista inaceptabel, shona. Nan ta hende mester ta hinca den un centro pa rehabilitacion. Y si nan no kier rehabilita, nan ta keda te dia cu nan rehabilita, pero bo no por laga nan den Oranjestad mas. Kòrsou na Willemstad a ruim op de boel, tur a bai i bo no ta hay niun adikto den Willemstad mas. Ke men ta ora ku nos por hasi uso di nos lei i nos derechonan pa nos por trese bida bèk den Oranjestad, pero nos tin ku kuminsá n'e promé punto einan. Esei ta sigur, Xiomara, esei ta e punto mas importante ku e adiktonan ta esnan ku ta susha nos sentro di Oranjestad. I nos tin ku hasi algu riba dje. Robby, mi ke bai rapidamente riba Fixi, kon nos ta logra download esaki, kon fásil e ta, i pa nos raportá e tipo, mi ta bisa atrobe di hendenan ku ta djis yega basha sushi unda ku ta, òf bisiñanan ku ta hasi mal uso atrobe di, mi ta bisa atrobe, awanan di pos ku nan ta laga bai riba kaminda, etsetera. Tur esakinan pa e problemanan di Fixi? Sí, korekto. Nos ta bezig pa otro luna nos lo bai tin cuminsa cu un campaña fuerte den diferente plantanan televisor na Aruba y tambe ya na radio caba nos ta bezig cu nele nan e ta e propaganda ta coriendo di Fexi. Fexi ta un a worde introduci prome di januari y esaki ta un sistema cu bo ta download Anto bo ta saka e potrèt di e kaso, bo ta skibi bo reklame. Nos ta den bintikuater ora nos ta stuur e door na diferente departamento, lokual ku ta kai bou di nos, nos mes ta handle kunele i asina nos ta repartí e trabou konhuntamente ku e otro departamentonan i nos por bisa e ta kanando hopi bon, e ta bayendo bon, manera ku nos por bisa tambe tin diferente trabounan ku nos a a resolvé kaba, entre otro manera Parke Mabon ku ta un hoya di proyekto i sigur sigur Bureau City Inspector djabièrnè ku pasa nos a hasi entrega di e e parti aki na fasilidatnan deportivo di Lotto pa Deporte pa asina nan sigui ku nan parti di trabou. Anos a terminá, nos ploegnan di Bureau City Inspector sumamente agradesido ku nan, nan ta seis ploeg ku ta trahando inkansablemente i nan a hasi e sentro di Mabon aki kompletamente limpi i awor aki nan e trabounan ta bai kontinuá. Tambe djamars nos a hasi Joe Laveis tambe su parti padilanti limpi mirando ku ta bai tin aktividat i asina nos ta kontinuá ku e trabounan kaminda ku tin hopi sushedat i abo ku kier subi riba Fixi bo ta download e i sigur sigur e mensahe ta yega i si bo no por subi riba Fixi libremente bo ta yama nos tin un operator ku ta ku lo kontestá bo riba sinku ocho dos nuebe shete shete shete. Hopi danki Robby pa kompañá mi awe pa nos duna un update di boso trabounan, pero pa atrobe pidi pueblo Aruba pa koperashon, shonnan. Ban ba skucha kaba na tur den wikènt aki nan nos ta pará riba un otro wikènt ku abo tambe tin sushinan pa tira por nada rabia indiká bo esaki si bo ainda bo tin pregunta bo ta yama nan pa bo sa unda eksaktamente lugarnan ki ta pero stòp di susha Aruba e no ta un tarea mi ta bolbe menshoná di Robbie e ta un tarea di de we no e ta un tarea di nos tur bo ta biba riba e pida baranka aki bo tin amor pa nos ta bisa e baranka bunita kinanan awèl reflehá bo amor Dor di cuida nos pida Si baranca. tin oportunidad, un mi kier a trece tambe padilanti e parti di aeropuerto pa drive-in, Xiomara tambe ta un desastre. Tell me about. Antayera nos a nos ploegnan, nos trahadornan, nos tur completo mester a cambia di di schedule pasobra ta antayera nos tawata tin un caminda completamente yena di sushedad cu saco, Sushi, Taira, tawata tin kashi bentá kanto di kaminda ful e ruta di aeropuerto pa drive-in. Esaki sigur djaluna lo mi bai publik'ele riba medianan i mi kier a pidi kada un di e konsiudadanonan por fabor, ora boso ta bai depositá sushi, usa e lona, pasobra esei ta un lei, pero e lei ei ta keda den man di kuerpo polisial pa repartí e but pasobra E esey ta cay bou di cuerpo policial. Asina ta ban mantene nos Aruba limpi y ban trata di ser un bon Arubiano manera semper nos ta. Xiomara masha masha danki. Danki na bo Robby Rosel, City Inspector. A grato nos ta bek, nos tin mucho mas pa bo. Primera Plana con Alejandra Forero a las 6 y 30 de la tarde en su nuevo horario y las repeticiones al siguiente día a las 7 y 30 de la mañana y a la 1 de la tarde. Todos los días de lunes a viernes a través de Telearuba Primera Plana con Alejandra Forero, con diferente información, tanto local, todo lo que ocurre en nuestra hermosa isla de Aruba, noticias internacionales, segmentos informativos, noticias que se viralizan y muchísimo más. Así que no se les olvide, tenemos una cita con las noticias en español a través de Primera Plana con Alejandra Forero. Danki pa kompañá nos i nos ta kontinuá ku muchu mas di nos mainta. I awe nos tin bishita, pa mi ta honor ora mi ta kombersá ku hendenan ku ta marka un diferensia, ku ta traha ku kurason, ku amor pa lokual ku ta nos muchanan speshal. Anto awe Mochila Kreativo ta huntu ku nos, nan ta den nan selebrashon di aniversario tambe, pero un proyekto ku di bèrdat a kuminsá ku nos ta yuda nos muchanan speshal pa asina aki dia di mañana nan por stroom dor pa sigui avansá den bida, kual ami ta apoyá Totalmente. Paso awendia mi ta bisa e responsabilidad di yuda nos muchanan ta di nos tur, di un comunidad. Y atrobe no ta no tini e parti cu nan no por, e tin e parti cu nos por yuda nan pa nan por. Un feliz mainta na bosonan, danki pa compaña mi y mi no sa ken ta bay prome riba e añanan di existencia di Mochila Creativo na aniversarionan cu bosonan ta celebra tambe. Ok, well, manera Xiomara a menciona, april cu a caba aki nos a cumpli binti aña, nos di binti aniversario, anto e aña aki nos tin diferente actividad, nos a cuminsa na april caba, nos a haña bishita di un grupo di diesdos dama cu a bin di New Orleans, anto nan a bin tuma diferente tayer cerca nos, nan a siña con pa traha cu popchi, e poppenkast, nan a A siña kon pa traha chukulati, nan a pinta riba t-shirt, nan a siña kon pa toka den drumband. Enfin, na final di dia nos tur a bai riba Plaza Nicky Habibi i nos muchanan ku nos guestnan di New Orleans a a toka e drum band. Anto el a bai hopi bon, tur hende ku a pasa ei banda a gosa. Nos a ta super orguyoso di nos muchanan i di nos guestnan ku nan pasa asina bon. Dus e ta un di e aktividatnan ku nos tin, ku nos a hasi kaba i tin algun mas ku ta bin sigui na kaminda. I e ta bunita pa wak nos muchanan selebrá e binti aña di Mochila Kreativo, kual ami ta totalmente semper from day one ta apoyá bosonan i ku boso tin un trabou hopi hopi grandi pa traha ku nos muchanan i yuda nan. Sigur ku si, esei ta berdad Xiomara, pero nos ta hacié ku hopi amor. E muchanan aki tin hopi amor pa duna tambe. Si bo yega mes ku un tiki mal beis, nan ta drecha tur bo dia pa bo. Nos ta hacié ku mucho amor. E muchanan aki manera Xiomara ta bisa, nos mester por yuda nan pasobra nan por hopi. Bo ta keda asombrá di loke e muchanan aki por haci, papia, nan por toka. Bo ta keda boka habrí ora bo wak e muchanan aki. Tin muchanan awor aki ku e proyekto piloto aki nan, Ku ya ta mustra kaba ku nan por stroom door e dia di mañana, nan por pasa bai pa otro skol? Mi ta kere tin algun tin e potenshal, pero semper ku nos guia si, manera e e grupo den ku ta den nan terser aña ta bai gradua e aña aki, pero nos ta nan ta keda ku nos, nos ta keda apoya nan, yuda nan, buska trabou pa nan, pero semper nan ta keda Manera un famia, nan ta keda ku nos, nos ta keda guia nan pa nan por sigui krese. I esaki nan a demostrá ku sí por. Pasobra e proyekto piloto kinan pa yuda nan hasi muchu mas di djis traha obra di man ku nan por siña, ta un proyekto na su lugá ku mester a bin hopi tempu pasá. Pero danki Dios tòg e proyekto aki a konosé lus di dia, ta bayendo bon i awe ya kaba di e terser aña Muchanan ta den gradua. Sí, i nan tin, nan a skohe den kuater profil nos ta ofresé nan. Anto e profil ku nan kis, esei ta e profil ku nan ta bai sigui purba haña trabou. Tin nan ke bai den art and design, otro ke bai den audiovisual, otro ke bai den hòreka, otro ke bai den beauty and wellness. Dus, dus ora ku nan kis un di e kuater profilnan ei, nan ta, nan ta bai haña mas informashon, mas desaroyo. Anto ku tur e eksperensia ei nan por sigui dilanti. Hopi bunita. I ku bosonan tin e pasenshi pa hasi esaki pa guia nan, no a nan so, paso ora ta trata e muchanan speshal, famia tambe ta hopi importante pa ta involukrá pa su desaroyo. Sí, esei ta bèrdat, Xiomara. Nos ta trata di tòg pa Actualmente purba hacié toch un tiki normal di duna nan un tiki huiswerk, modo ke mama ke tata por sinta kuné, ku nan tambe pa nan por sinta traha hunto ku nan wak ku nan yu ta progresá, ku nan yu ta bai dilanti, ku e yu a siña algo. Sí, semper nos ta zòrg pa e mama ke tata semper ta involukrá den dje pasobra e ta keda e bisa e ta keda importante. Kon e reakshon di mayornan ta te awe, vooral esunnan di derde jaar ku ta bai ta bai gradua? Nan ta hopi kontento pasobra kon nos a highlight nos a hasi ouderavond pa mustra e kosnan ku e muchanan ta hasi kon kon leu nan a yega nan ta hopi di nan ta hopi kontento nos no tin niun problema ku esei. E tabata asombroso kisas pa mayornan wak e progreso di nan yu? Sí, e ora nan bisa bo, bo ta keda manera, bo mes ta keda hopi kontento pasobra bo ta hasi bo trabou ku mil amor, bo ta yega bo ta hasi bo trabou i ora bo topa un mayor bisa bo, hòmber mi yu a bisa mi esei, mi yu ta papia esei, mi yu a hasi esei. Anto bo ta keda hopi satisfecho, bo ta bisa konchi bo ta bezig, bo ta bezig ku algo bon, algo bunita tambe, Xiomara. I loke mi a ripará tin muchanan ku a yega einan ku no ta ta papia muchu, pasobra ta dependé e spectrum tambe di kada mucha. Pero mi a ripará di mayornan ku mi a kombersá ku nan, e alegria di wak ku nan yunan ta papia hopi mas, ku nan yunan den diferente materianan ku nan ta haya na Mochila Creativo a avansá enormemente, siendo ku ántes e no tabata asina. No, nos mes ta kòrda e muchanan, por ehèmpel, ku tres aña pasá ora ku nan yega serka nos, nan no ta tin ni e abilidat pa wak bo den bo wowo, pa papia den frasenan ful. Por ta nan ta bisa un un palabra aki aya y awor ki nan ta asina bunita pa bo wak di un frase algun palabra awor ki nan por papia ful sentencianan claro y y hopi duidelijk nan por comunica. Esei ta hopi importante y bo ta mira e orguyo cu nan tin den nan mes cu nan sa cu nan a logra algo. Byron ta un di e muchanan cu tambe ta ta seca bosonan, corecto? Byron cu ta traha na compania di security, Byron ta mucha autista tambe, pero Byron tambe a progresa. Mescos boso tin mas di muchanan cu nos yega entrevista varios ocasion cu ta sali di mochila creativo cu bo ta wak cu Nan por asina hopi, pero den pasado nan no a haya oportunidad. Y bosonan ta brindando nan e oportunidad cu hopi porta por habri pa nan. Asina mes. Y nan ta descubri nan mesun talentnan a bes tin bia ta talent scondi cu nan ta sa mes cu nan ta tin of nos ta den un posicion caminda nos por desaroya e talent, no. Anto bo ta mira Kon nan ta gewoon e orguyo den nan mes, e e konfiansa den nan mes ta desaroyá asina hopi, no? Ta wak un kambio den nan di ora nan a yega pa ora aki? Masha hopi mes, masha hopi mes. Al kuminsamentu manera mi a bisa di bai nan ta wak bo den bo kara, awor ki nan promé kos mi ta haña ta mi brasa i mi sunchi mainta, nan bo ta puntra nan kon bai ki wikènt, nan ta konta bo kon bai ki wikènt, kiko nan a hasi. Cosnan asina. E motivacion ta den nan pa siña ora nan ta yega cerca boso nan boso ta wak esaki? Si, nan tin nan tin hopi gana di siña. E nan self estima subi full dus bo ta di un manera Emerita ta bisa di tres aña pasa pa awor aki nan nan self esteem ta full halto nan ta e confiansa den nan mes cu nan por. Dus esey ta nos trabou tambe di duna nan e confiansa cu nan por boso por nos por haci esey. Tin di diferente cos cu bo por haci cu e mucha di Xiomara bo bo por yega asina leu cu nan. Ku bo por imaginá. I segun mi nan ta bira un di e mihó trahadónan tambe na pidi trabou. Pasobra anan malu mes nan ta bin traha. No ta eksistí barera pa nan. Anto esei ta e lealtat ku nan ta duna tambe ora nan haña un trabou. Nan ta asina agradesido ku nan ta haña oportunidat. I p'esei awe ta kombersá ku bosonan pasobra hopi di nan, manera Merita menshoná, kier bai den diferente richting. I mi ta spera e fonan kompanianan por habri porta pa duna nan oportunidat. Pasobra mi ta konvensí ku nan lo bira un di e mihó trahadónan ku bo tini. Ku no konosé Melzik. Pasobra nan malu mes nan ke bin traha pa nan por demostrá ku sí nan por. Ke men pa ora ku ku nan ta asina leu, mi ta spera komunidat ku por koperá tambe den esaki. Lokual mi ta gusta di nan, nan tin hopi, nan por duna bo hopi amor, rèspèt, kariño, nunka no tin mal beis òf falta di rèspèt, no. Tur dia ta un alegria ora ku nan yega. Kiko nos por spera di bosonan p'e próksimo? Mi ta bisa ku Dios duna boso bida i salú i ku bosonan sigui, pasobra ta un derecho di eksistensia di Mochila Kreativo binti aña. Mi ta hopi orguyoso di e tim. Mi merita lucha hopi pa esaki, ful su tim. En no ta un kaminda fásil pa komprobá ku sí, nan por i nan ta logr'el i awe nos ta bai wak e plug ku ta sali tambe un djis aki for di Mochila Kreativo. Pero kiko lo ta boso vision pa e próximo añanan? Ki bosonan ke logra, Merita? Of falta pa logra ainda? Wel, nos ta bezig awor, ora e muchanan ku ta graduá, ku ta den tercer aña ku ta graduá e aña aki, nos lo tin pa nan un sentro di formashon kaminda nan por sigui desaroyá den e profil ku nan a skohe i tambe nos lo ta enkargá pa buska trabou pa nan. Pa wak kiko nan por hasi anto ègt buska trabou pa nan mes. Na sèptèmber kinan tambe nos ta bai haña mas un un espasio erbij ku ta hopi mas grandi kaminda nos por hasi hopi mas kos. I ora nos yega asina leu nos ta bai invitá Shamara pa bin hasi un show dje nan pasobra Sigur ku si. e lugá ta mi tin ku gaba mi mes e lo bai keda hopi nice. Hopi Hopi mas bunita. grandi anto hopi serka di nos tambe den Kaya Grandi. Hopi nice. Si banda di Burger King. Ke men e ora ei boso ta haya boso bira mas grandi, por tuma e idea ta pa por tuma mas mucha? Si, e idea ta pa tuma mas mucha, nos por tuma ocho mucha pa aña, esunnan sorry ku ta droogstrom ta bai einana pasobra e ta bai bira manera un werktraject, dus einan ègt nan ta bai siña pa nan por traha den e ramonan ku nan kis. Esaki ta un logro grandi, Merida. Por laga, si, esei ta e next step. Anto mi ta sigur ku ora ku nan kaba ku e e tres añanan aki, nan ta ègt kla pa sigui desaroyá i buska trabou, pasobra nan nan tin gana di traha. Hopi nice mes. I esunnan ku kier sigui studia tambe boso ta provide nan i yuda nan ku esaki? Sí. Lokual ku nan, si un mucha demostrá algu ku nan ègt kier, nos ta hasi nos bèst pa yuda nan. Pa nan por sigui otro skol, por ehèmpel. Si, nos bai hasi nos research, lokual ku nos tin ku hasi, nos ta purba hasi lokual ku nan tin mester buska, lokual nos tin mester pa nos por yuda nan, pa nan por sigui. Emerita, promé mi klausurá, pero esaki ta idea si ku skolnan por habri porta pa nan tambe? Ounke, por ehèmpel, nan ta sali di mochila i nan ta demostrá i nan pasa tur nan toetsnan, e idea ta pa skolnan tuma nan tambe si nan kier sigui studia? Si, si nan por. Si nan por, si nan pasa e toets, anto e skolnan ke tuma nan, mi no ta mira pakiko no. I mi ta kere ku algun di nan lo por. Mi ta imaginá mi ku no Pasobra awor ki na bes den nos tin e m'a ripará e eerste jaars e aña ki nos tin un grupo di eerste jaars mucha hòmber so i mi ta mira kaba ku den nan tin algun den nan ku ta hopi hopi inteligente. Sigur nan por, Shona, nan por. I ta nos tin ku duna nan e posibilidat di logra i bosonan ta dunando nan esaki. Den nòmber di Telearuba nos mainta pabien un biaha mas ku binti aña eksistensia I ku Papa Dios duna bosonan hopi, hopi forsa, sabiduria, hopi pasenshi pa sigui ehersé un trabou asina bunita di traha ku hendenan speshal den diferente, mi ta bisa kategoria di spectrum, pero ku nan ta duna nan e posibilidat, ku tin un posibilidat efo pa nan, tin oportunidat pa nan, ya nan no ta limitá mas. Manera mi a menshoná hopi bes, e palabra limitashon no ta nan, e palabra limitashon ta nos, komunidat, nos ta pone limitashon pa nan. Esei no mester eksistí mas. Ohalá e palabra aki wòrdu kitá tambe, pasobra nos tin ku duna nan oportunidat di siña, di traha, di tin un bida komun i koriente manera nos tur. Mi ta hopi orguyoso di Mochila Kreativo i di bèrdat sèptèmber mi ta entusiasmá ku nos por hasi un show un bes mas einan pa laga e muchanan mes den nan propio palabra ekspresá e satisfakshon ku nan tin ku nan tin un lugá ku ta yuda nan progresá. Hopi danki na Mochila Creativo. Masha masha danki pa tur e apoyo ku nos a risibí semper di Shamara. Nos ta apresiá hopi. Sigur ku si. Ku nos di nos Mainta Telearuba nos ta aportá na inklushon i nos ta aportá tambe na motivá kompanianan gran chikitu habri porta pa nos hendenan speshal. Aki rato Rumita bèk nos tin muchu mas pa bo. It is extremely important to me that the stories we share are authentic and that we strive to tell both perspectives. I've been a local to this remarkable island three times and a tourist too many times to count. Our Home Your Holiday celebrates Aruba. There's a reason why Arubans are so patriotic and there's a reason why visitors keep coming back. Let's dive into the elements that makes Aruba our home and the perfect holiday. Y nos ta bek pa nos continua cu nos invitadonan y awe nos ta bay cu otro topico sumamente interesante despues di a scucha e bunita presentacion cu Mochila ta bay tin. Hunto cu mi mi tin Abigail Abigail, eh? Arends. Abigail Arends, hunto con hopi tempo sin wak Abigail, bunita, manera semper. Welcome. Y mi a cabi conoce Alexander, Yes. Alex, for di Hulanda, cu ta kinan pa bay conta nos un poco con nos ta bay minimalisa stress. Stress nos tur tin, pero si bo sa con pa domine, son sa con pa minimalis'e, e ta haci un ayuda sumamente grandi na bo salud, pasobra stress ta duna bo dolor di cabes, dolor di pia, dolor di camindanan cu bo no tin dolor, pero bo tin dolor, pero pa motibo di stress cu ta manifesta un caminda. Ta asina? Si, sigur cu si, Ivan. Masha danki un biaha mas pa e momento. Y un bon dia, yen di alegria na tur esnan cu ta mira tambe nos mainta. Hopi bon. Si. Conta mi, bo ta bay tin un presentacion hopi special. Si, sigur cu si. Elkan Associates atrobe ta cuminsa bek cu nos trainingnan, workshopsnan. E biaha aki nos a escoge e tema di salud, cu ta hopi importante. I mean, Bo sa, Ivantje, ken no ta pasa den un tiki stress na trabou, na kas? Tur kaminda. E ta manera un palabra komun. Ah, stress! Sí, i tin biaha e ta un dolor di kabes ku despues e ta bira stress i sin nos sa e por yega te na kanser, no? Dus esaki ta una bes ku bo no ta atendé bo kurpa debidamente manera e ta, esaki ta hasi nos apto i hopi fásil nos kurpa por bisa, wèl, si bo no ta hasiendo nada na ami, i duna mi bon nutrishon, ku ta su parti, ku ta den e parti di mental tambe, ku ta hunga un ròl pa bo bringa esaki i hasi lo nesesario, anto e riba ta mira ku op gegeven moment esaki ta ta pone, ban pone nos kurpa apto pa por yega pa hasi e strès aki un malesa. Anto esaki por manifestá su mes den diferente otro tipo di malesa. Pues e ori den e parti ei nos ta bai yega asina leu i nos ta invitá komunidat. Esaki ta den tur edat, pasobra nos tin hóben, nos tin un hóben associate, si mi por present'é, e tambe ta toevallig nos ta kombersá hopi riba e tema aki i e ta bai trese su parti tambe dilanti. Pero lokual ku ta e parti di mente, kual mi ta kere bo tambe ta make mei tambe Ivantje den loke ta bo mester ta mentally strong, dus hopi fuerte den bo mente pa pa kombati kualkier kos ku ta pasando bo den momento ei, pasobra laga nos ya let's face it manera nan ta bisa na ingles bida ta un challenge konstantemente, dus desafio tras desafio ta bin den bo den bo den bo mente, kurpa i alma pa bo sa Con pa deal cu esaki tambe. Fantastico. Laga nos cera conoci un rato cu Alex. Alex, welkom. Thank you so much. Je bent van Nederland, hè? Klopt, klopt ja, inderdaad. Welke gedeelte van Nederland? Ik ben geboren in Voorburg, is een randje Den Haag, is een half uurtje van Amsterdam af. En ja, ja Zuid-Holland. En nu ben je op Aruba om ons een beetje inleidingen, een beetje tips te geven hoe we gaan met deze stressproblemen. Exact, exact. Ik ben al in Nederland ben ik nu bijna 8 jaar coach. Ik heb me op verschillende vlakken altijd uitgebreid. Ik ben op een gegeven moment begonnen als nutrition coach en uiteindelijk personal trainer geworden, groepslesinstructeur. Ja, en als er altijd één centraal onderwerp altijd wel, het maakt niet uit wat ik deed, terugkwam, dan was het stress. Stress is iets wat we elke dag ervaren, wat iedereen ervaart Iedereen, natuurlijk. Ja. En ja, we worden vaak een beetje geambieerd als we heel erg goed met stress kunnen omgaan. Als we stressmanagement, als we daar goed in zijn, ja, dan kijken mensen naar je op. Want uiteindelijk dat zorgt ervoor dat je het dagelijks leven en alle challenges, ja, goed kan overkomen. Dus nou ja, daar hebben we langzamerhand ons steeds meer op gespecialiseerd. En sinds we dat hebben gedaan, ja, hebben we uiteindelijk nu een workshop opgezet die daar zich op focust. Op hoe je stress kan minimaliseren. Dan wordt mijn eerste vraag naar jou als professioneel. Hoe gaan we om met stress? Ik denk dat dat is één ding wat er natuurlijk een beetje naar voren komt in de cursus zelf. Maar het belangrijkste is denk ik dat heel veel mensen onbewust zijn van stress. En ik denk dat het eerste stukje al bewust worden is. Stress is voor iedereen anders. En daarom is er ook niet, net zoals dat er niet één dieet is voor iedereen, is er ook niet één aanpak voor iedereen stress. Dingen waar jij misschien stress van ervaart, ervaar ik helemaal geen stress van. En andersom. En andersom, ja. Dus het belangrijkste aan het begin is, en dat is ook waar we bijvoorbeeld in de cursus mee beginnen, en dat is een persoonlijk stukje, is uitzoeken waar jouw stresspunten zijn. En als we uitvinden waar jouw stresspunten zijn, dan kunnen we samen gaan kijken naar hoe we die stress kunnen managen. Het is niet de bedoeling dat we alle hele cursus hier voor de televisie, de tijd is zo kort, maar hoe kunnen we ontdekken waar mijn stress is? Nou, een van de grootste gedeeltes is überhaupt kijken van oké, waar ben ik nou op een dag mee bezig? Dat is de leidraad van waar je stress ondervindt. En dan ga je kijken, kijk, ik heb dit eerder al een keertje verteld. Stress is vaak niet echt, wordt niet gevonden op de plek waar je verwacht dat stress is. Ik nam een voorbeeld. Als jij net een puppy neemt, dan heb je best wel veel stress aan de dingen die je voor een puppy moet doen. En een puppy is niet een negatief iets. Nee. Maar Je moet wel voor hem zorgen, je moet achter hem opruimen, je moet eten voor hem regelen. Je moet En dat kan stress worden. Dat kan een hoop stress worden, kan ik je vertellen. Dus ja, dat zijn bijvoorbeeld voorbeelden van waar jij stress kan ervaren. Maar het is iets waar mensen niet per se bewust van zijn dat dat een stressor is. En moet je nagaan dat je daarnaast dan een hele drukke dag op werk hebt, et cetera, et cetera, problemen thuis, noem maar op. Ja, als je dan daar vandaan ook nog stress ervaart, dan stapelt dat zich op. En dan kan onbewust, kan dat stress kan slaan op je lichaam, kan mentaal stress opleveren. Mensen kunnen in een burn-out raken, mensen worden ziek. Dus ja, er zijn bepaalde plekken waar stress zijn, waar mensen misschien niet zien dat daar de stress vandaan komt. En zo kunnen we daarop in. Ja, ik kan heel veel lijsten maken van problemen die men kan maken en dat een stress wordt. Mensen komen thuis na het werken, een heftige dag gehad op werk. Misschien ruzie met de baas of met een andere collega. En je komt thuis en dan gaat de stress verder. Ja, ja, en veel mensen die bijvoorbeeld wat jij net zegt, en dat heb ik ook wel ervaren van mensen die ik heb gecoacht bijvoorbeeld, die lopen nog met die stress. Dus een baas waarmee je ruzie hebt, ja, die kan de volgende dag denken, joh, dat is het. Maar mensen die als werknemer daarmee te maken hebben, die kunnen nog weken, maanden met dat in hun hoofd lopen. En dat manifesteert zich. En dat heeft best wel gevaarlijke gevolgen. En wat ik net zeg, het gevaarlijke ervan is dat mensen er onbewust van zijn, maar het is iets wat wel binnen je groeit. En daarom is het zo belangrijk om uit te vinden waar dat nou vandaan komt en om dan te gaan kijken naar oplossingen. Oplossingen zijn? Nou, niet misschien alleen oplossingen van oké, hoe kan ik daarmee omgaan? Of hoe heet dat? Hoe kan ik dat veranderen? Want je hebt niet altijd de mogelijkheid om op externe factoren verandering te brengen. Maar je kan er wel verandering in brengen intern. Hoe jij erop reageert, hoe jij het managt. En dat is stress management. Ja, precies. Abigail? Ela Nos que la duna, gana, ela, nos que ela duna, po, basta de lo cual que te Claro, workshop daí, claro, etcétera. tá, pensei, pensei. U, ela se muy interesante, Pensei você pa, po, bem. escoger nos mainta para nós conversar um pouco e ver aqui, sorry. No? Abigail, tremendo. Sí, seguro que Alex, sí. su presentación, su forma de presentar su mes y acaba a convencerme que, hey, tem um ponto que nós por vai. Seguro que sim, Ivan. Nós conversa hopi, e arriba é mesmo nível também de local com a mita já passa basta anos também tá três adiante, tá dando life coaching também e vamos pôr área de personal development, como tá hasi também corporate development. Ando que tá passa hopi viaja, tu resenanta lagami mira também research que bota hasi durante e experiência que bota haya. Ku eta bom hopi bom bezig gaba e eta riba nível caminho ku eta ser também fácil para mim por também sigue com outro treinamento não ku nós também tá preparando também por exemplo na área de lei ku nota ku Alexander pero sí com outro professor dus caminho ku nós tá tratando de trazer aqui na back da comunidade e lá nos educar nos gente um pouco mais sobre diferentes temas de interesse. Claro, mi ta imagina esaki pa bo, Abigail, pasobra pa bo bin cu tipo di curso nan aki, e hende nan tin cu bin cu mente habri. Y si bo ta deal cu stress, e ta bira dificil pa bo siña hopi mas loke cu abo kier ofrece y ba touch un tema hopi importante cu nos ta, algo cu nos tur ta biba con e. Si, nos ta, como Rubiano, nos ta hende nan hopi reserva, mi ta comprende esey, mi mesa make mi, y parte di nos, por ejemplo, enseñanza ora di bay afo tambe, nos ta acostumado di bay un retreat, camina yung hende no conocemos, no? Esey ta, anto mi ta kere, parte camina mi ta haciendo tambe mas fácil pa nos Rubiano, nan, pa por bin, y of nos comunidad de Aruba, no? Cu ta sinti confortabel bin conversa con otro persona, cu no ta dia ki nana, por ta ora bota sinti bo mes Bota mas conecta. conecta y bo por habri, caminda cu nos un dia cosa sin mi ta menciona, lo que ta pasa na e momento aí den e boardroom, den e conference, Ta ta keda keda den. e denan. E pa mi ta hopi importante, e ta respeto pa nos tur, e ta respeto pa, e persona e nana, cu ne momento aí ta crescendo whatever cu e porting des pa den, kiko su pensamento, kiko su experiencia nanta, e assim bota cria uma melhor comunidade também. Kan je maar ongeveer volgen wat wij allemaal aan het Een babbelen klein zijn? beetje, een klein beetje, ja, ja. Ja, dus af en toe komt er wat tussendoor en dan denk ik, oh ja, daar zijn we. Het moet geen stress worden, hè? Nee, nee, precies, precies. Ki dia e actividad aki ta, Abigail? Wel, djaluna awo nos ta bay tin e un, ban pone un dia di introduccion, nan por bin, nan por conoce ami, nan por conoce Alexander, tiki mas di kico e ta. Nos ta bay duna un anochi di informacion na Atia, cuater y mei. Cuater y mei di atardi, bo tin cu paga algo? Na e momento ey no, dus e cuater y mei pa seis ora y mei nos ta duna e informacion. Esnan cu kier paga alvast si pa e siguiente siman cu ta djaluna dia 29. E curso mes ta cuminsa. E curso mes ta e dia einanan, ta 175 florin. Ya, e ta, mi ta kere pa e inversion cu bo ta bay haci den bo mes, Ivantje, inversionnan di e workshop cu mi nos ta treciendo ta mas di 2000 dollar bay ariba. Bo sa, 1900, 2000, 2500 dollar. Anto nos ta, nos ta combersa, nos ta trata bo sa y, y mira tambe midi e carteranan di kinanan, kico ta confortabel pa un persona por paga asina facil. Mi sa cu tin hopi eventonan rond, esey tambe nos tin, hopi hendenan ta trata di haci nan fundraisingsnan, pero un cos si, bo salud ta primordial, e ta keda semper. Si, si. Pone den balance. E ta e, e, ora cu e cuminsa djaluna, e curso mes, e ta cuanto tempo? Normalmente e, bo ta bay paga e ora ey pa e dia eynana. Nos tin, na november nos ta caba, dus nos tin tres mas, dus e ta cuater. Dus e ora E ta ey. e cuater, di E ta cuater seccion? Cuater, si. Nos ta bay tin e ora ey cada pas un luna. Ok. Un, dus un workshop tambe di dos. Dus e ora ey nan por keda den contacto cu nos, p'esey nos ta tratando di invita Aruba of esnan cu ta interesa comunidad pa por bin y scucha. E ta un tiki diferente di locual cu nos ta bay haci normalmente, e pero e ta duna bo chance di, ora bo bo haya informacion hopi biaha bo tin cu bay absorbe esaki, Bo tin ku mira kiko ta pasando den bo bida na e momento ei, anto e ora pa bo bin bèk serka nos e siguiente luna. Entonces bo ta usa ful un luna e ora pa bo por bo sa traha riba bo mes, anto e ora bin bèk na e siguiente temanan. Anto dus asina nos ta bai kuminsá build up, esei ta pa e aña aki di binti 23. Heel, heel leuk Alexander. Ja, het is heel leuk om, dat je hier bent, dat we ervan kunnen leren en toepassen eigenlijk in ons leven. Zeker. Het is belangrijk leren en niet toepassen, dan, blij, dan ben je zelf ver van huis. Exact, ja. Het is een hele praktijkgerichte oefening natuurlijk. En daarom is het ook zo mooi, omdat het juist zoiets is wat we elke dag natuurlijk ervaren en waar we ook elke dag mee bezig kunnen zijn. Dat zo'n cursus eigenlijk iedereen aanspreekt. Of het nou jonge mensen zijn, of dat het nou oudere mensen zijn, of ze nog aan het werk zijn of niet aan het werk zijn. Het spreekt iedereen aan. Iedereen dealt met stress van dag tot dag. En er komen dagen aan waar je misschien met meer stress te maken hebt. En er komen dagen waar je misschien wel met wat minder stress te maken hebt. Maar ja, het is inderdaad wat je zegt. Het is mooi dat je het gelijk kan toepassen. Als jij de cursus uitloopt, dan zou het zo moeten zijn dat je de dag daarna al een stukje minder stress moet voelen. Ja, natuurlijk, natuurlijk. Dan heb ik een gouden vraag voor jou. Hoe deal jij met stress? Hoe deal ik met stress? Eigenlijk wat ik net een beetje al weggaf, is een van mijn allergrootste krachten, denk ik, met stress dealen. En dat is accepteren dat soms of vaak jij niet invloed hebt op de externe factoren, maar wel op de interne factoren. Dus ik bepaal uiteindelijk zelf wel hoe ik met stress kan dealen. En als jij leert hoe je intern met verschillende stressen kan dealen, dan ligt daar heel veel kracht. Dat is namelijk een hele grote. Ik denk dat heel veel mensen namelijk zich overweldigd voelen door alles wat hun overkomt. En dat is denk ik een groot probleem. Maar nogmaals, je kan misschien niet veranderen wat buiten je gebeurt, maar je kan wel veranderen hoe jij daarop reageert. Hoe jij, Ja, dus dat is jij een kent jezelf. Exact. En als je dat als basis neerlegt, en vanuit daar gaat werken, dan is het meer een toolset die je nodig hebt van oké, hoe deal ik met verschillende dingen, dan dat het iets anders is. Het is Veel mensen hebben een probleem met switchen. Je moet switchen. Ben je op werk, stop je met werk, switch daarvan en het is moeilijk. Misschien een bonus tip voor ons? Ja, ik denk dat een bonus tip vooral is dat inderdaad wat je zegt, switchen is een moeilijk iets. Ik denk dat dat een stukje is bewustwording. En dan het tweede stukje is denk ik voornamelijk probeer te herkennen waar stress vandaan komt. En kijk ook hoeveel impact het heeft op jou. Want als je daar vandaan kijkt, dan kan je ook zien van oké, is stress wel echt zo waardevol? Ik bedoel, wat ik net ook al een beetje als voorbeeld gaf. Als jij ruzie hebt met je baas of wat dan ook, is het nou echt waard om daar nog weken, maanden pijn van over te houden? Terwijl hij waarschijnlijk er niet eens meer een seconde aan denkt, of zij. Exact, exact. En jij loopt er nog maanden mee. En jij loopt met... Begrijp je? Ja. Dus soms moet je even kijken naar je rugtas. En dan denk je, ja, dat is wel heel zwaar. Ja, ja, het is zwaar. Ja, soms is het beter om af te Je doen. hebt de kracht om de boeken, blokken, whatever, daarin zit, dat het zwaar maken buiten gooien. Exact. En weggooien, Die bedoel kracht ik. is er. Ja. En daar gaan wij bij helpen om je die te vinden en uit te leggen hoe je daar mee om moet gaan. En durven. En durven. Ja. Als de schoen je niet past, niet aantrekken, man. Toch? Ja, nee, precies. Precies. Ja. Ik weet niet. Het komt gewoon zo in mijn hoofd. Je bent ook uitgenodigd overigens, hè? Dankjewel, dankjewel, dankjewel. Hey, hopi great, Abigail. Sí. Eta un persona tremendo, su energia, ta sina bonita, e tin un aura sina bonita que ta presenta e ta connect di viaja. Eta Sí. hopi importante. Sí, correcto. Esey sigur nos a connect di prome instante cu nos a conoce otro tambe y bo mes a mi ta keda semper conoce mas hende sa di nan, e ta parti di nos, di nos, no, como hende. Dus bo ke sa con kico con e persona ta, kico ta haci. Entonces nos a conoce otro y nos a bisa, hey, bo sa, bo lo ta willing di ta parti di dus un workshop cu toevallig mi ta ta creando. Anto y asina ma incluye tambe den djele y pakico no, e ta un young entrepreneur. Nos tin nos carera caba haci, anto pakico no nos yuda un otro persona cu tambe ta kina nan brasele. No kere, nos ta keda deal cu nos mes un stress y si nos mes no por deal cu nos stress, nos no por sigui dilanti tampoco. Si, y nos ta lubida, no lubida tambe no, cu hopi bia nos ta lubida cu nan ta bin di afo di un otro pais, cu nan ta bin Aruba. Y nos tin cu trata nan bon tambe. Y tambe ora una bes cu nan ta nan so of nan tin, nan no tin nan mama, nan no tin nan tata of nan famia cerca, ta a nos ta ey, no? Nos tin cu zorg pa nos trata nan bon. Ta bon pa por ripiti kisas e invitacion un biaha mas. Si, sigur. Nos tin un workshop e ora e dia bintidos y bintinuebe. Dus ban pone dia bintidos ya ta un pre-workshop caminda nos ta bay haci algun Preguntanan, Nos ta bai hasi un personal assessment di kada hende, dus e personanan mes lo hasi un enkuesta di nan mes. I dia 29 lo tin un workshop tambe di kon pa minimalisa e stress. Señor Tabo, ta keda kordialmente invitá Aruba tuma esaki komo un bon komienso na un mihó salud di bo mes. Dia 22 ku ta un djaluna atardi. Cuator? Cuator y mei pa Cuator y seis mei y mei. na Atia, esei ta na Dakota, no? Sí, corecto. Y despues bo tin e cuatro y mei pa siete y mei tambe, des e siguiente djaluna. Fantastico. Hopi, hopi danki, Abigail. Danki. Alexander, je laatste woord? Nou, hartelijk bedankt voor jouw tijd. Ja. Ik hoop dat iedereen inderdaad naar de workshop komt. Ik voel me stressvol. En ik hoop dat we nog een hele hoop mensen kunnen helpen daarmee. Dus Goed zo. we kijken er heel erg naar uit. Goed zo. Graag gedaan voor jou en Dankjewel. welkom op Aruba. Dankjewel. Abigail, hopi biaha, hopi biaha. Na bo tambe hopi danki Sí, pa sigur. comparti esaki nan cu nos. Sigur, tur loke ta miho pa mi isla. Fantastico. Nos ta bay den un pausa pa nos sigui conta bo mucho mas loke nos a prepara pa awe den nos mainta. Djis nos ta bay. Hola, yo soy Alejandra Forero y quiero extenderles una gran invitación a todos nuestros televidentes para que siempre estén en sintonía de nuestro noticiero en español Primera Plana con Alejandra Forero a través de Telearuba, para que estén contextualizados con todas las noticias locales, internacionales, sucesos, noticias virales y muchísimo más. Recuerden nuestros horarios todos los días de lunes a viernes a las 6:30 de la tarde con nuestro nuevo horario. El siguiente día tendremos la repetición a las 7:30 de la mañana y a la 1 de la tarde. Así que bien conectados con Primera Plana con Alejandra Forero. I nos ta bek pa nos kontinuá ku e programa i bia aki trobe mi tin oportunidat di kombersá ku hennan di Mary Joan Foundation, Arabella, i tambe mi amiga kinan ku mi ta lubidá e nòmber tur ora. Idimar. Masha bunita. Despues mi pensa aki, Arabella, nos ta kontinuá dilanti ku nos lucha di kanser. Sí, bon. E e team, bo ta den bo team, bo tin un un dama ku tin un boutique espesialmente pa nos damanan ku tin un pos hopi importante di ta òf tin un bon bra òf BH, nos ta gusta yam'é pa asina ki hasi protekshon. Pero Arabella ta bai konta nos mas pakiko nos tine ku nos awe trobe. Bon dia Ivan, bon dia televidentenan, danki pa e oportunidat di te un biaha mas den nos mainta. Sí, nos ta awe pa e evento ku nos ta bai tin huntu Stichting Bob i tambe Mi and You Boutique. You and Me, sorry. You and Me. Sorry, e ta bruha. Sí. Tin ku bin mas biaha pa nos kuminsa kustumá kuné. Dus nos ta bai tin dos djadumingunan ku ta keda den luna di mei, 21 ku 28. Tin e kòfimòrgen na Stichting Bob. Anto einanan, ya, e ta un mainta di informashon pa e grupo. Dus bo por, bo por hasi esei, pero mester registrá, pero esei i demar ta bai mas riba esei. Pero e intencion ta pa e mainte hunto nos ta combersa, tambe parti di nos ta haci un presentacion di e salud di bo pecho, tambe nos ta bay tin e otro siman djadomingo tin un testimonio ke men e ta importante ta pa corda mi sa cu no ta facil y no hende no ke combersa di cancer ya. E kanser di pecho of kualke otro kanser. Tin hende ta pensa, bo sa, mi no ke ni menshoná e nòmber. Sí. Bo ta komprendé? Pasobra pensando di menshoná su nòmber bo ta yam'é, pero ta keda na bo kada ken kon bo ta deal ku esaki. Sí. Si bo no pasa den, bo no sa. Pero ora bo pasa den, bo ta siña hopi i sigur Ingemar, Ingemar, no? Sí, tin tin bunita mensahenan pa konta nos. Sigur ku sí. Bon dia Ivan, danki un biaha mas pa nos ta akinan awe mainta. Si, asina ta ku nos ta organisando un Koffie Morgen pa e dos diadomingonan ku nos tin nos dilanti. E ta hopi importante pa hende muhé, bon hende hòmber tambe, pero prinsipalmente hende muhé konsientisá lokual ku ta kanser di pechu. Yu en mi ta nos ta. Hopi mas enfoká, aparte di ofresé un bon behá, nos ta focus hopi pa wak kon nos pechonan ta o e pecho di e persona ta. Pasobra hopi biaha nos ta lubidá stress, trabou, nos ta lubidá asina hopi i nos ta pone nos mes komo mama, komo hende muhé nos ta pone nos mes na último, antora nos ta lubidá ku nos tin ku hasi chekeo. Chekeo di nos mes tambe ku nos por hasi nos takto, nos nos tin ku hasiel eigenlijk i esei nos ta papia hopi na yuda mi ku hende muhé tin ku kuminsá chèk nan mes den baño ta hopi importante un momento relahá ora bo drenta den baño mi ke sa esei ta bo bon ami ta mama ami ta kasá so e parti Ora mi drenta, esei ta mi, mi ban bisa. Ta bo space. Mi espacio. So, e momento ei ta unda bo curpa mes ta relaha y e momento ta oportuno pa bo cuminsa haci e tacto bo mes. E ta hopi importante y kere mi, ami mes tambe m'a pasa den susto, pero e ta hopi importante pa nos haci esei. Y esei ta algo cu nos ta papia hopi, na yuda mi pa haci mamogram. Nos tin clientenan, no, mi no gusta haci mamogram. M'a bis'é, pero e por scapa bo bida. E ta un tiki mi ta confortabilidad, nan ta pensa den di con nos a conversa esaki den hopi programanan caba den esaki. E ta nifica asina hopi si bo por detecta algo. Si bo no sa con pa samina bo mes tin asina tanto Google. Tin asina tanto informacion. Nos tin hendenan di Mary Joan akinan presente cu nan t'ey semper pa duna bo e guia. Tuma e tempo, manera e juffrouw ta bolbe explica nos, ora cu bo ta den baño, bo ta conecta cu bo mes, examina bo mes. Sí. E ta conta pa hende homber tambe, no, no kere, ta conta pa hende homber tambe. Examiná bo mes pasobra si ta yega un momento ku bo ta sinti algo, wak, nos kurpa ta asina inteligente. Bo ta sinti algo, ah, don't take it for granted bisa, ay nah, e ta doló, e ta pasa bai. Anto bo por ta lat ora ku bo hañ'é e di dos biaha mas duru. Sí, e miedo, no? E factor miedo ta algo cu ta stroba nos hopi ora cu nos ta sinti algo na nos curpa. Anto esey ta loke nos mester kita, paso door di keda e miedo di bo bay bo dokter di cas e por ta por ta hasta fatal of e por ta un trayectoria mas largo cu bo tin cu bay pasa den dje. Anto nos tin cu ta consciente di stima nos mes mas Dor di wak miho bo bai bo dokter di kas ku ku puntra i no tin nada, molestié, no manera di bisa, Sí, sí, di bisa, no manera pasobra tin bisa biaha den un boka, dokter di kas bisa, molestié. ah, bo ta, e ta stress. No, bai, Tuma bai. bebe un paracetamol, anto e ta bai. No, pero No, bai, bai. insistí. Sí, insistí pasobra ku tau ta tin kasonan Ku dòkternan ta bisa esei, i pero dor di insistí a resultá ku bèrdat ora ku a bai chèk mas aleu, e tawata ta algu ku mester a tuma pasonan despues di, ya, bo ta bisa sigui e trayektoria, no? Di. Arabella, kuantu di e storianan aki nos ta tende tur Hopi dia? mes, hopi mes, Nos sa, Ivan, ma tur bai dia. dòkter, pero dòkter bisa, no, mi ta bon, ta djis un strès òf djis un mal No. pensamentu. E ta bon. No, sí, e Anto ta. despues a resulta cu e no tabata bon. No, y y tambe manera nos ta bisa wak e cancer no tin edad. Esey nos mester keda enfoca riba dje, e mucha yongnan tambe. Cancer no tin edad, e no ke men cu ta e hende muhernan mas tanto cu ta manera drentando menopausa of asina ey Absolutamente tin cu no. Berdad ey den e edad ey bo ta bisa ta e grupo mas grandi. Pero sí tin mas yong tambe y cu añanan e ta bahando mas. Dus. E por cuminsa di yong y Sí. manifesta na grandi, no? Sí, corecto. Y p'esey mas yong a nos tambe educa e muchanan cu asina cu nan desaroya, dus nan pechonan, pa cuminsa wak nan pechonan den spiel tur dia, haci algo un habito, pasobra si bo ta wak bo pecho y tin algo na dje, Abo ta wak e diferencia di biaha y bo por sigui. Bo ta bisa bo bay bo dokter y y e proceso ta sigui. Pero si bo no ta tuma tempo pa wak bo pecho, bo no sa e cambionan cu por tin. Pasobra e pecho por ta, aha, bo sa di bo sa cu di naturalesa un pecho ta un tiki mas grandi cu otro. Pero ora cu bo ta wak cu tin algo manera, hey, e no ta normal cu e pecho ta Hopi hinchá kompará ku e otro. E no ta normal ku e banda ei ta kòrá kòrá òf e tin manera un kaska di apelsina di kompará ku e otro. E no ta normal ku tin un dùik den e pecho. E no ta normal ku bo ta bisa ta basha sierto shushi for di e pecho. Pero si bo ta un hende ku bo no ta wòri, bo ta lanta, bo ta baña, bo ta bisti i bo ta bai, bo no ta wòri ku nada di esei pasobra no ta importante. Bo parti pafó sí, bo a pone bo make-up, bo a bisti nètjes, bai, pero bo no ta wòri ku tur esei. Bo bisa, ah. Awel, esei por kosta bo bo bida. Anto mas yòn nos kuminsá tambe e parti di fula pecho, pasobra ora bon e e parti di saminashon propio ta konsistí di dos parti, manera nos sa, e ta e parti di bo ta wak i e parti di fula. Ora ku bo ta mas yòn ku bo ta kuminsá fula bo pecho, bo sa kiko ta normal kaba. Den momento ku segun ku bo ta bisa bo ta keda hasié un hábito ku asina ku tin algu bo a ful'é. E por ta e kosnan di mas chikito. Klaro ku tin konan ku bo no por fula, pero atrobe p'esei bo tin e mamografia tambe ku ta importante pa bo bai Stichting Bob na edat ku bo ta haña invitashon bai p'e. Bo bo angel. Tin un angel Sí, ku tin ta un angel. kuida bo, skuch'é. Sí. Banda e angel tin e diabel tambe ku ta bisa bo, ey, ah, estoy loko. Un banda, kada un ta sinta un banda Exacto, di bo nos ta wak skouder. den komikita. Hasi uso di dje, skuch'é un rato. Bo sa, hopi biaha nos ta lubida di skucha nos mes. Ki ta bo komentarionan? Mi komentario ta pa aprovechá e oportunidat aki ku nos tin na Stichting Vok, registrá. Nos tin kupo, e kupo ta hopi limitá. Bo mesa nos no por tin kantidat grandi ainda, pero e kupo ta hopi limitá. Registrá, apartá bo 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 kupo na seis nuebe nuebe binti kuarenta i bin skucha di lokual nos tin pa ofresé e mainta aki. E ta un obligashon di nos mes eduká nos mes pa nos por bai den futuro. I semper manera mi ta bisa, tuma tempu pa bo, pa bo disfrutá tempu ku bo famia. Pasobra una bes ku bo ta den dje, bo ta sufri hopi, bo ta pasa hopi den dolor i hopi biaha bo ta aislá di bo sernan kerí. So, pa nos no yega na e nivel inana, ban evitá lo mas trempan i kostumbrá nos mes ku dia tras dia ta un reto i nos tin ku siña pa nos por disfrutá ku nos famia. Boso lo hasi un ke otro demostrashon tambe durante e charla, durante e mainta aki? Por ta nos no sa si. Nos tin e dummynan dus ku si ku nos por ku nos lo mustra kon ta e manera pa kontrola bo pecho. Nos tin dummies di tieners, di hende homber. Tin hende homber ta bai, nan ta bai ku nan señora kisas komo support tambe. No sinti nan intimida, no? No, paso nos tin pa hende homber, nos tin pecho di hende homber tambe pa mustra. I pa unda nan por wak mas tantu ta unda e kanser ta kuminsá na e pecho di hende hòmber. Nos tin di tieners, nos tin e parti di oksel ku tambe ta importante, no solamente pa bo kontrolá bo pecho so, pero for di bo bou bo brasa te na bo bon kòlkinan bai ful. Dus eseinan sigur ta algu importante i nos lo por mustra esei tambe durante di nos kòfimòrgen. Claro, claro, e ta por I nos nada. mester bisa, mester gradisí tur e komersiantenan ku i mara por hasi esei, ku a yuda nos tambe ku premionan pa hasi un mainta mas mas leuk ainda. Sí, nos tin, nos kier duna danki na Smith and Dollars, nan a yuda nos ku kòfi, nos tin, Hey. Okay. Nos tin ke sifika ei tambe di Lotus Spa, tambe nan ta Agradeci nan y nos tin tambe un free manicure, e nomber si mi ta keda debe bo, pero nos kier duna nan danki na cada un di nan tambe pa e mainta cu nan ta support nos. Fantastico, asina ta hopi hopi nice, hopi danki pa bin un bia mas comparti esaki cu nos Arabella, na semper de ultimo minuut aki duna e invitacion un bia mas. Ok, mi ta invita tur e amiganan pa bin hunto. Registrá pa bini dia 21, tin algun lugá ainda, no hopi, djadumingu awor no tin hopi lugá, i dia 28 tambe nos tin mesun, e ta mesun kòfimòrgen pero e dia 28 pa e ta di nuebe ora i mei pa nos bisa 12 or, ke men bin bin ku bon ánimo ku anos ta duna bo tur e informashon, nos ta pasa un rato gezellig, konta di eksperensia tambe ku por por tin, preguntanan ku por tin. Dus ban hacié un mainta. Djis bo mester tei presente cu un sonrisa y tur informacion nos lo duna bo. Sigur, sigur. Y bo ta siña di otronan cu sta pasando den. Sí, e ta na Stichting Bob, importante pa bisa, ta na Stichting Bob y si bo no sa con pa yega, anytime bo por bay riba nan Facebook page y bo ta haya e direccion, yama, ora di registra tambe nos por duna bo informacion, ke men bo por yega di tur manera. Amen. Ta bo mester kier. Asina mes. Nos ta bai den un break y nos ta bek djis aki rato cu casi casi na e parti final di nos mainta. And now it's close, it's very close. Danki p'e pase, en berdad djasabra wou pa nuebe or Telearuba lo presenta Racha di Boxeo live cu e pelea di Devon Haney. Devon Haney cu ta invicto contra di Vasyl Lomachenko cu un record di diesshete dos, un pelea hopi hopi grandi. Pero ban scucha nos comentarista Luti kico e ta pensa dje pelea aki. Djasabra 20 di mei lo bira un otro anochi grandi pa boxeo, caminda cu Lomachenko lo enfrenta Devon Haney y Devon Haney lo enfrenta Lomachenko. Lo tin cuater faha den wega. Haney lo retene su cuater fahanan of Loma lo bira e campeon indiscutibel nobo. Ta trata de dos miho boxernan tecnicamente den e categoria di 135 liber. Un pelea grandi caminda cu nos lo disfruta sigur sigur di 12 rond di boxeo clasico. Danki Luti pa bo comentario. Bara mas scucha nos otro comentarista Redwin Kock su banda di medaya. Djasabra awo ta bira. Un djasabra masha masha grandi pa loke ta mundu di bokseo. Simplemente bisa esaki ta un di e dos mihó bòksdónan den aktualidat, no den 135 so, pero den bokseo en general. Nan ta e dos bòksdónan mas tékniko ku tin aktualmente. Nos tin Vasyl Lomachenko, un dos biaha kampion olímpiko, kampion mundial amateur, ku tabata kampion mundial profesional. Awor ku bo tin Devin Haney, ku ta kampion ku indiskutí di 135 i ta pone tur e fahanan den wega pa bringa kontra Vasyl Lomachenko. Kiko nos por expect di e pelea aki? E pelea aki nos por expect klase, loke ta definishon di the sweet science, un wega di chess, un kon un ta pone e trampa pa otro. E ta un pelea ku mundo ku fanátikonan di bon bokseo ta antisipá, ta warda ku ansia pa e pelea aki tuma lugá. Pasobra tur loke nos ta papia di the sweet science, e definishon di e arte, e bokseo bunita, nos lo bai wak djasabra aki. I pelea ta keda pelea, tur kos por pasa, pero nos ta pronostiká 12 rònt di un bunita, pero un bunita bokseo ku bo no por pèrdè bou ningun sirkunstansia. Danki Rutland, pues mi ta invita Aruba, en especial amantenan di boxeo pa mañan anochi nuebe or live cu Racha di Boxeo. Back pa studio. Y asina aki nos yega na parti final atrobe di otro edicion di Nos Mainta. Xiomara, hopi danki atrobe pa e guestnan cu bo a invita pa ta akinan hunto cu nos awe. Tremendo guest, hopi nice. Danki na bosonan cu acompaña nos tambe, na nos coleganan y naturalmente un bon fin di siman. Nos ta topa bek djaluna cu Dios su Tur cos bon. Cuida cu bo abrazo. Bye bye. Bon weekend. Amor di mi alma, no nenga mi bo cariño. Si bo sa mi ta stima bo, mi tin gana di brasa bo. Amor mi ta adora bo, y cu nunca mi por lubida bo. Maske cuanto contratiempo, lo mi no bandona bo. Aunke ta dificil pa mi por acerca bo, hala bo den mi brasanan pa mi sinti bo calor. Ta mi deseo pa nos dos por ta hunto, amor di mi alma, sin bo mi por existi. Amor di mi alma, mi tin hopi speransa, un dia sin bo spera, lo mi tin bo den mi gara. Ta hopi mi ta sufri, pa mi por haya un sunchi, pero lo mi sigui bringa, pa nos dos ta dushi dushi. Aunke ta.